Buat Dewan Guru yang punya depan, makasih. Dan juga kami Selamat malam. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kembali bersama kami dari grup kesenian Lenong Betawi Sapu Jaya, yang mana telah sudi kiranya masih dipimpin langsung oleh Bapak Nur Jaya, didukung penuh oleh Bapak RT Uking, Bapak RW Yasin, Bapak Ayat, Bapak Yang beralamat di Kampung Cogrek RT 13 RW 04 Desa Keboncau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Kami ucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat beserta tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang dipinta langsung oleh Bapak Sohibul Hajat, Bapak Jelani Jahe, meminta cerita yang berjudul Anak Angkat Membawa Malapetaka. Bagaimana sepak terjangnya jalannya cerita? Kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Anak Angkat Membawa Malapetaka. Selamat menyaksikan. Minta cucu. Kok? Kenapa ini? Oh. Minta aco. Minta bakso. Udah diam. Ono malu ono. Minta es olo. Minta apa? Es olo. Oh, Solo. Iya. Orang minta es Solo. Ntar no Bapak Haji Ali dikasih lu ntar. Ini. Maiti lagi. Kalau gue pegang lu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maiti. Waduh. Gue jadi bingung ini. Mana gua nggak punya tete. Emaknya mati. Inta es olo. Wih lah, pakai es Solo. Aduh. Ini gimana ini emaknya nih? Aduh. Halo. Inta oko amsu. Ye, anak orok minta rokok Samsu. Wajib. Gue bingung ini gue nih. Aduh. Tong. Ah. Lah. Ah. Wah. Wah. Ah. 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 Aduh. Bingung. Lu mau tes Solo? No, tuh ada Bang Roy no dari Kunciran nyampe no. Mana? Tuh, Tong. Ada lu mah bawa berkah. Ada aja yang ngasih rokok. Tuh emang nasib lu bagus. Aduh, gue bingung ini. Mana mau nyusu. Ada. Tuh. Alhamdulillah tuh. Dari Haji Ali yang punya channel YouTube Ali Bewok tuh dikasih duit gocap buat beli susu. Aduh. Gue bingung ini. Nah. Nah. Wah. Wah. Anak siapa? Anak siapa? Anak siapa? Anak siapa? Aduh. Ganteng juga nih anak. Cuma gue bingung ini. Gue tamain siapa ini? Emaknya mati. Bapaknya yang mana tahu bapaknya ini. Lu gue tamain si siapa ya? Ah, GCin. Si Dolia. Nama Dolia. Waduh, Doli cakep. Takutnya kayak bokir bentuknya. Udahlah, kalau begini, gue mandiin dulu. Barangkali dia besar, bisa membawa rejeki. Emang kebenaran nasib saya susah, nggak punya siapa-siapa. Kemungkinan nih anak bakalan membawa rejeki. Bakalan saya piara dulu. Ditangkap anak Sulipi, kota rame dikata sepi. Ini hari si Tanjak merasa sakit hati, mikirin bini tetenya segede kendi. Enak gak enak punya tete bininya segede kendi. Asal hari Senin namanya sama Rabu, asal orang yayasan dateng juga nyumput aja di tete. Mati. Mati ini udah. Baik, ini hari sebagai bengkel rampok pemerkosa ini udah jadi perbuatannya. Sebelum samper pendekawannya, Gir, pendapat bagaimana mesti? Tidak sama kuda yang lelah. Satu dua si kuda lari. pandekawan. Anjing lu. Halo. Oh ada. Iya. Ngapa jadi begini? Ngapa jadi begini? Kurang diikat ini, bapak-bapak. Maaf. Ordeng siapa itu dipakai? Mana ordeng? Itu. Gue bangusan lo ordeng. Beli ini gue di pasar Kampung Melayu. Tukang jahitnya ngantuk. Yang ngejahit. Iya. Abiasan. Lah, guru gua. Woi kawasan lu, Ji. Bodoh amat. Be, tenang ada saya di sini. Iya. Bengkok yang disebut. Siapa? Bengkok. Siapa, Bang? Si Bengkok. Bengkok. Iya. Melengkung. Iya si Bengkok. Kenapa gua tamain Bengkok? Kenapa tuh? Pas begitu gua kencing, gua buru-buru kagak cebok lagi. Jadi si Berem tuh palanya begini. Iya mengingat si Bengkok. Sebelum samper pandekawannya nyampe kepada saya, kiruji pendapat apa lagunya? Hop. Woi goblok, tabuin. Ngomong sono ngomongnya. Lu gua bampar-bamparin lu. Ngomong dong. Tabuin. Satu-satu nih, gampang. Terus? Dung ding dang, dung ding dang. Long nong nang ning nong ning nang. Oe dung dang bohong. Nah, ini nih. Titit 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 gede. Nah, ya. Uji pendapat apa lagunya? Ahem. Anjing lu. Dikata gua mau sembayang kali di yo pensiun apa siapa namanya? Tuh punya lo. Buset, yang bener ngapa? Sekaligus. Iya, bareng-bareng. Bareng ya. Ker uji pendapat apa lagunya? Hop. Hei. Kata lu barengan. Bukan begitu juga. Habis. Bukan begitu juga. Gimana? Yang tadi enak temen gua. Ya. Ya maksudnya tabu nih, tabu. Gitu. Iya. Jadi gosok kali gosok tuh. Iya, maksud gua kalau gua mencal lu nabu nih dia ngegosok. Awas lu. Kalau lu nggak ngegosok gua gamparin lu. Nah, gua anak sini. Ya baik. Uji pendapat apa lagunya? Ohem. Jar hidupin jar. Jar. Lah iya itu. Mati ya punya lu. Ayo yang bener apa? Lu jangan lewer sial. Gua bamparin lo. Ayo. Nabo. Jadi. Kalau lu main cakebuk kali. Lu jangan lewer. Leh. Gampang jadi dulu apa? Ayo yang bener. Kir uji pendapat apa lagunya? Hup. Mana kulon yang mana wetan, sayang disayang, potong lapa di memang kolong jembatan. Mana kulon yang mana wetan, memang kolong jembatan. Bukanlah saya digoda setan Bang Tino, bukan Baron digoda setan. Baron digoda yang gak kelihatan. Jalilah jali, ini lagunya Nona. Jali jali, ini lagunya. Matanya jeli apa maunya. Capek ya? Capek. Tapi mendingan manjak sih daripada digigit anjing. Siapa yang mau? Iya, nyari. Tunggu siapa yang bakal sampai. Oh, gua nyampe dia ke dalam. Ya, kayak biasa. Bang, wait. Keluar lo. Awas gua mau nepok. Ya. Buset. Lu temen gua. Ya. Buset kayak kunyuk. Emang ya? Iya, mirip. Bang, Ya dah. Jay, Jay, jangan capek-capek 15 sangat tinggal. Woi, Bang, Wait. Keluar aja. Ya, ayo. Ali gung ali diguna, sayang disayang, diri di gunung jatuh di tanah. Ali gung ali diguna, sayang disayang, diri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung kena diguna, hati bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, sapulah jaya itu lenongnya. Ali gung ali diguna, sayang disayang, paku tenggelam dalam perahu. Empel-empel. Bangku boleh nyewa itu. Dalam lagi. Begini lagi. Ngentit yang ntar tanggal 15. Kaki anjing. Tunggu udah begini lagi, tanggal 15 lagi nih. Aduh. Bang, What? What? Bang Bengkok. Gua. Bengkok. Dia. Ah, dari dulu, dari saya kecil niupin lubang aja ya. Iya. Diem lu. Kalau lu ke sono gua ngapain kunyuk? Oh iya, mendingan lu jadi kunyuk bener. Emang iya? Iya. Pantas jadi kunyuk. Sono, ya lubang gundu ini. Bang, Wait, saya nyampe. Siapa lo? Kawan abang. Siapa? Kita. Wih, lu sampai kecongklong gua. Kita ancep. Tancap. Iya. Datang lo. Datang. Ambil bangku satu lagi. Iya. Di mana belakang? Di belakang. Datang ke rumah tangga gua. Bukannya bawa ketan. Buset, kepelan di bawah, min. Arpandi. Siapa itu? Si Tanjap. Sama sama Tanjap. Duh, ilah ilallah. Duduk. Duduk, Jadi lu duduk. Gua duduk nih. Oh, itu Satria Baja Hitam. Jadi begini. Hah? Kenapa panjang minta aqua? Jangan Bang Jahe, jangan diambilin aqua. Biar pada mati dah lo. Jadi begini. Maksud datang ke rumah tangga gua ada apa, Tanjap? Oh, jadi begini, Bang. Iya, Tanjap. Yang saya cari bukan begitu. Cuma tanggal 15 saya mau nikah. Si PA, Lu kenapa pergi dari lu gua ajak ngomong kan? Iya. Lu ngapa pindah? Kan udah gua jelasin. Jadi begini. Gua jelasin kan? Jadi siapa yang mau undur ini? Lu lah. Gue ya. Jadi begini Tanjap. Datangnya lu ke rumah tangga gua ada apa Tanjap? Oh, jadi aku menanyakan kedatangan maksud tujuan saya ke rumah tangga. Betul. Gimana Tanjap? Coba lu bentangin dan lu jelasin di hadapan. Lu lagi. Orang diajak ngomong dia pakai ke sono ke sini. Kan kita bicara tentang persahabatan. Betul. Iya. Jadi lu ngedeketin gua. Marah-marah mulu, iga jarang nih. PA lah marah-marah juga jarang. Ya bisa apa? Inian. Apa? Apa ya? Iya. Mulut lu bau jengkol ya? Bau jengkol. Emang Aku habis makan ini loh KFC. KFC. Iya. Yang di sini disebutnya apa? Fried chicken. Oh, player chicken. Iya, fried chicken. Duduk dah, lu tancap. Duduk. Duduk. Kita sebagai jago duduk jangan sembarangan duduk. Iya, coba lu duduk. Ada tanda titiknya. Iya. Coba dah lu. What? What? Jos. Blok, blok, blok. Si A. Jago. Lu bukannya jago begitu mah Tolil. Si Mirna. Udah tanda titik udah jago. Atau lu begitu mah kayak si Mirna. Si Mirna mana? Balencong lu. Oh, balengdong. Bukan begitu. Sebagai jago bagaimana tanda titik duduknya? Pegang. Oh, pegang. Pegang di pala apa di badan? Ini. Di pala. Kalau di pala nggak ada suaranya. Enggak ada. Kalau di badan? Ada. Iya. Ya gimana tandain? Beletak. Wet, jago. Jago. Begitu jago mah. Oh, begitu kakinya di huruf L ya? Iya. Oh, begitu. Ntar habis di L baru diseluk sama Sarbani. Aduh. Sono dia orangnya no. Begitu. Iya. Nih. Pegangin. Iya, gue pegangin dah. Seperti itu. Begitu, jadi jago. Nah, begitu, Tolil. Jia. Jadi kata abang seperti itu kakinya L. Ini cabe-cabean. Nong, kenapa lu begitu? Nggak ada lagi. Lu kemana aja? Kepala lagi aja. Tangan gue jadi bengkok beneran ini mah Tolil. Ada yang masak, kawan gua. Nah jadi begini bengkok. Datangnya lu ke rumah tangga gua ada apa kok? Yang lucu atau itu Saya Mak, aku cari duit, jadi jabai dulu. Atah, Atah, Asmikum, Atah. Bukan begitu. jatuhin mulu, gua jatuh mulu kayak punya aneh gua. Apa sih? Udah jelasin yang bener. Oh, jelasin. Iya, malu gua sama biasan. Bang Jahe mana ini Bang Jahe? Iya, Bang Jahe mana dia? Duduk. Lagi nempel burung anaknya. Jelasin lu, datangnya lu ke rumah tangga gua. Oh, begini, Bang. Iya. Gua ngetes. Oh, ngetes pala ono. Iya. Jadi begini, Bang Bengkok. Betul. Datang saya sendiri jauh-jauh dari Selipi ke rumah tangga Bang Bengkok. Betul. Saya ngempak, nggak naik sepeda, nggak naik bajai. Enggak. Saya ngempaknya jalan kaki. Lupa. Iya, Pelan-pelan lu. pelan-pelan. Berangkat saya dari rumah tetangga saya ke rumah Bang Bengkok, jepit udah habis 6. Udah habis 6. Iya. Lah udah kayak mau ke sono. Ya saya makannya sendal jepit aja. Begini. Tidak lain dan tidak bukan saya datang ke rumah tangga Bang Bengkok adalah menanyakan untuk bagaimana pekerjaan kita yang dulu. Oh. Begal rampok. Di mana ada orang kaya udah pasti makanan kita. Betul. Jadi begini. Oh, bagaimana? Tacap. Datangnya lu ke rumah tangga gua. Lu berunding terhadap gua. Lu menanyakan masalah kita ngerampok. Begini, Tancap. Gua kan sebagai wakil nih, masih ada yang tua. Nah, lu kan bontot. Jadi lu mengadu terhadap gua berdua. Lu berbicara terhadap gua. Jadi begini, Tancap. Ayo kita sama-sama ke paling yang tua. Bang Burhan. Gimana pendapat dia? Apabila kalau kata dia begini, begini, kalau kata dia begana, begana. Oh iya. Yang dikacangin. Iya begana tadi. Sebab kalau kita sembarangan orang ya. Iya. Kalau dia ada petang-petang hitungannya ya. Betul. Berangkat nyari. Berangkat sekarang. Bangkunya bawa, tolol. Taruh mana? Oh iya dah. Ah baik nyari. Saya berangkat ke rumah yang paling tua. Oh. Siapa yang naruh bangku nih? Gua kata tolol, goblok. Burhan kesebutan yang bernaung di bawah pimpinan Bang Boka. Sebelum tunggu kawan baik, gerakin badan bagaimana cara. Cipir ada buahnya layu, sayang disayang, jambul hijau jatuh di tanah. Cipir ada buahnya layu, sayang disayang, jambul hijau nona jatuh di tanah. Kalau dipikir jangan terlalu sayang, dipikir-pikir jangan terlalu. Kalaulah jodoh masa kemana. Rinditlah rincang, si rindit rincang nona. Rindit rincang, si rindit rincang. Mata melirik, hati terguncang. Gua diketawain. Setan. Siapa yang datang. Bukan habis diperkaos. Tadi berapa? Ah, dia pakai masuk. Ini rumahnya. Kayaknya sih rumahnya ini. Mana? Cuman rumah nih dari lo ke gua sampai ke si Buran ini juga. Coba dah. Lu gebrak. Gebrak. Iya. Kalau nongol palanya, tokyak. Tokyak. Nang. Asmikum gitu. Oh iya jago. Assalamualaikum. Bang, Mikum. Mikum. Hei, emang gua orang Kristen? Lu jadi kayak anak SD ya, lagi pada pacaran. Iya, yang kayak zaman dulu. Miku. Begitu amat tuh. Simpenannya tuh. Ayo coba. Noh, gebrak. Dari Malang ke Surabaya, sayang disayang, undurlah undur di Selapeti. Dari Malang ke Surabaya, sayang disayang, undurlah undur di Selapeti. Sudah kepalang di badan saya, kepalang di badan saya. Bang Burhan, rumahnya embus. Bau blair chicken. Lagi ah. Kapan keluarnya? Gila. Pengen buru-buru, Pak. Kalau udah dilunasin udah aja udah. Ya, Bang. Lu. Saya, Bang. Lu. Aduh, saya, Bang. Lu. Iya, Bang. Kenapa kenapa? Bener, bener, bener. Lu mau punya adik kali ya? Ini. Lah. Ya, iyalah, yang bener lah. Lah. Udah tolong. Adik gua gimana? Aduh. Keras ya tangannya. Jam. Bang. Kemari lo. Iya. Gua samperin dulu ya. Ya, lu bicara dah. Lu mau minum. Oh, minum. Duduk dah lo. Iya, Bang. Iya. Lu kan rumah tangga gua nih. Rumah tangga saya ini, Bang. Lu mau minum nggak? Ya, mau, Bang. Aus. Wah, jauh lu ya. Jauh, kelip. Oh, gua dari sono kemari. Iya, minum ya. Oke. Bahaya orang emang ya. Baik. Gua jauh. Jauh. Capek lu, capek. Capek. Aus, pengen minum. Aus. Aus. Udah. Belum. Kenyang lu, Cap. Lu kenyang diempanin. Empanin kentut. Lah bala sausin. Gila. Saus. Jap. Ya, Bang. Duduk lo. Lu kan rumah tangga gua nih. Rumah tangga. Bang Burhan. Maksud dan tujuan lu nih yang gua belum tahu. Coba lu Oh, ceritain. jadi menanyakan Bang. Bagaimana ku tidak lidi, sayang disayang lidi lapata di dalam tulang. Bagaimana ku tidak lidi, sayang disayang lidi lapata di dalam hati gak sedih? Bagaimana hati gak sedih? Lagi bercinta Bang Tino pulang. Jalilah jali ini lagunya. Mati dah gua. Dikasih makan soto ya. Mana soto? Itu tadi kentut. Apa sop iga? Bukan. Sop kulit dia no. Jai, keluarin sebelum jam 12. Aduh. Medan gua. Mati dah gua. Mati gua. Jadi prepeden temen gimana? Nah. Bang. Bang. Bukan lu setan. Direk mah pengen saudara jalan, direk ngomong siang. Anjing lu. Gua kan kawan lu, tajam. Gua kan dipanggil Bang Burhan, gua hormat. Gua mau nyamperin dia. Lu ngapain di tengah? Lah gua emang lagi di tengah, tajam. Oh, jadi yang salah siapa? Yang salah. Nih. Lu. Nih. Terus sekarang begini. Iya. Jadi keluarga yang salah sakinah warahmah. Nah. Loh. Si tolol sama si goblok tuh. Biarin. Ini, Nah, ini kayak motor grand. nah si tolol tuh. Si goblok masih tolol ngobrol. Kok apa lu? Bang, Woi. Lah lu kok si bengkok. Wah, kagak salah. Kagak. Kawan dari Burham. Betul. Wah, setan. Ini pala lu nih. Tolol. Jadi Spiderman, tolol. Nah, ini terang nih. Tolol. Ini sih gue punya kawan tolol-tolol amat. Anak kuat ya, bagaimana ketua? Yang satu tolol, yang satu goblok. Bang, terbalik. Abang di sini, saya di situ. Oh iya dah. Kemana lu? Dah. Ini gue udah di mari nih. Ya, ini kan rumah tangga, Bang. Iya betul. Jadi apa salahnya, Bang? Ah. Sediain saya bangku udah ada dua. Nah, Duduk dah, Bang. duduk dah. Ya. Duduk. Ada juga gua setan. Hormat kita terhadap yang ada di rumah. Betul. Duduk, Bang, di bawah. Lah emang dasar tolol. Susah gua punya anak gua tolol, sama goblok. Ya alah. Baik anak kecil. Iya, Duduk dah. Iya, saya udah duduk. Ceritain kedatangan lu nih. Lu bareng dia sama gua. Bangun, Bang. Bangun. Salah. Ini gua. Oh iya. Nah, Bangun dong. bagus. Itu baru anak gua. Iya. Tancap, Iya, saya. bengkok. Saya. Lu datang berdua nih. Iya. Punya duit. Duit. Iya, duit. Masalah duit. Iya. Justru itu, Bang. Maksud gua? Datangnya si Tancap ke rumah tangga saya. Terus Dia menanyakan masalah ngebegal, rampok. Itu, Bang. Nih mau ngopi dulu apa enggak nih? Ah, Mau ngopi dulu apa enggak nih? Di rumah gua. Udah. ada kopinya. Tahu belum dia kayu kagak ada. Lah, Ngapain nawarin PA? Kali. anak abang mana? Nah iya, gua punya anak tong. Saya udah kangen sama anak abang. Nah, iya, gua lupa itu dia. Iya, Oh, kemari lo. tong. Jajan. Ayo. Kapal berlayar nuju Lampung. Sayang disayang sampai di Lampung tarik bendera. Kapal berlayar menuju Lampung. Sayang disayang sampai di Lampung tarik bendera. Bukanlah saya ninggalin kampung, bukan saya ninggalin kampung, saya mencari. Dari sanak saudara. Ampe anak. Si Tancap diperkaos. Sama siapa? Gua diperkaos. Iya. Ampe anak lu diperkaos juga. Ya, itu anak gua. Anak lu tolol. Ah, buset. Boleh jadi bininya nyerah. Buset, hebat. Hebat nggak disangka. Malu kemana? Jangan bilang ngambil yayasan. Enggak. Enggak, dia mah. Titip Reboan. Iya, Reboan. Apa baru kemarin ngambil? Wah, dia mah bininya nyerah. Orang pagi sore dia entitin aja. Atau setahun 2 kali beranak, gimana? Ini anak abang. Iya, itu anak. Coba lu tes. Ini dia. Oh, dah, lu tes dah. Sayang disayang jambu hijau jatuh di tanah. Cipir ada buahnya layu. Sayang disayang jambu hijau jatuh di tanah. Dipikir jangan terlalu, dipikir jangan terlalu, lalulah jodoh masa kemana. Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Dari Tanjung saya ke Benteng, sayang disayang tukang ubi. Anak orang apa yang ngelenggak gitu. Kaget. Emaknya nonton loh. Ya, kemari. Aus. Minum dah. Ya. Itu anak lu tolol. Biarin. Lu ngapain ditabok juga anak orang? Main di air mulu. Lu ngapa? Cakep. Iya, anak gimana bapak? Sebab buah kagak jauh jatuhnya dari tukangnya. Di tukang buah. Kumis bisa dicopot. Aduh. Oh iya, santai, santai. Santai. Oke, oke, oke. Iya, santai, santai. Oke. Oke. Guys, santai guys. Guys, oke, santai. Santai. Oke. Oke, santai. Santai. Oke, santai, oke. Oke, santai. Oke, santai. Santai, santai. Oke, iya buat bayar motor. Iya. Santai tua bangka kagak boleh. Lu buat anak beli apa? curut, anak curut terus mati lu sama gue lu. Lu duit masih kecil buat apaan? Ya, lah buat beli paketan. Tuh. Tuh, apa katanya? Bapak lu jangan dibagi. Abang lu aja bagi. Woi, lu mah celananya nggak ada kantongnya. Tuh, abang mah ada. Mungkin nggak ada tuh. Woi, lihat tuh tuh. Baba lapar tong, Bang. Mari tong. Ih, geli. Kok geli? Itu udah dibawa, dimakan lagi. Maksudnya itu tong. Mau? Mau. Enak. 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 Gua mah dari tadi belum dikasih makan gua mah. Enak, Bang. Wah, buset, apaan itu? Berantem lu, woi. Ya, alhamdulillah. Bang, sono tolong. Nih, di sini nih. Nih, dah, tembak lu. Jadi jangan jadi. Gimana? Woi, Bang, 2000 ini mah. Woi, alah, Bang. Atuh, gila. Dan naik keretan doang. Naik keretan sebalikan doang. Beli pertalite juga kurang caban. Gua kata si tolol sama si goblok. Orang melihat dulu. Lah, itu gue mah yang namanya berbentuk rupiah, gue comot aja. Mana gua nggak kebagian. Ya lu yang PA berarti. Bang nih, Bang. Ya. Dah, utang abang sama saya gocap ya. Gocap. Iya. 2000 setan. Abang pengennya dapat duit berapa dari saya? Gocap. Ya udah itu abang utang gocap sama saya. Bagaimana lu gua punya utang setan? Abang nerima kagak dikasih 2000? Terima. Nerima. Yang abang pengen terima itu berapa nominalnya? Gocap. Ya udah tuh abang utang gocap. Dia mau PA. Bagaimana ceritanya si PA? Udah dia mau bilang, Bang, ono motor saya sebulan lagi mau ditarik. Saya minjem 100.000. Itu ada duit. Mana 2000 doang? Udah nggak apa-apa. Iya, utangnya 98.000 lagi ya. Bus. Utang gua banyak amat. Iya. Dibagi lu. Dibagi? Enggak. Enggak. Enggak ada, enggak ada. Dibagi. Enggak ada, enggak ada. Bagi gua dong. Enggak ada. Anjing. Kemari lu. Sampai ada suaranya ya gue ya. Nyelontong amat lu. Nyelontong aja. Lah sampai gua sampai petet aja. Lu kan Woi, tolol. lu kan main Mobile Legends pakai HP gua. Tahu ini gua bingung. Woi, lu kan main ML pakai HP gua. Pakai paketan. Di sini buat beli paketan. Duitnya mana, mana duitnya? Tadi lu mana? Mana duitnya? Lu mana? Woi, di sini bapaknya ya. Bang duit Bang. Eh, jangan kau sembunyikan. Jadi begini Bang, jangan ada dusta di antara kami bertiga. Gua tahu setan gua nggak megang duit. Kagak, jujur. Dia tahu kamu berkhianat. Sungguh perbuatan tercela, astagfirullahaladzim. Jangan diistighfar begitu, astagfirullahaladzim. Nah, si tolol masih goblok tato. Biarin dah. Ayo lo. Waduh. Ini anak gua bagaimana ini? Lurusin. Udah masuk dah. Ini pembicara. Taruh, taruh, taruh. Ya santai. Nah, baru nih ada ide nih. Santai, santai. Kenapa dia begini? Main kobrok apa gimana? Nih, lu mau ngebagi apa apa setan? Ketawa aja anjing. Aduh. Buat tanganmu ngambil duit 2000-an mulu ya. Nih begini mau ngasih duit. Ini lah apa kejang-kejang apa stroke? Ya. Oh lu pengen buka kembang? Buka kembang. Oh ya dah. Coba dah. Ayo. Tabuin nggak lu setan? Tabuin nggak? Tabuin lah. Bayar. Tabuin. Bayar, bayar. 2000, 2000, 2000. Perlu celingak celinguk. Woi, buat ngecas aki. Kenapa setan? Sebab ini celengan. Balik. Kasih dah. Ya. Kali. Buat jajan ya. Ya. Ayo ringin dah. Kau jadi tuh 3 meter ya. Nih, diringin. Diringin ya. Oke. Jadi, Itu mah Jadi kentut. duitnya Tadi goceng. kurang. Gua berapa orang lo? Terus Wah. gua doang. tukang gambang ikut goblok lagi. Karena gua tabokin tipes. Habis bangun sakit Nanang. Ayo. Jadi, Iya. Lah, Oh iya. kilo ke gambang. Baru dia dong, tolol yang lu bagi. Kagak ada duitnya, nah diambil dia buat masang. Bang, kasih bang. Lah, PA lagi aja. Jangan dipakai masang pakong bang. Pakong dari mana setan? Jangan mentang-mentang sinarif ngecer. Aduh. Jadi Ayo jadiin. jadi begini? Yuk. Mulanya. Burhan, itu orang lain Burhan. Tukang panggung paling mau disiram juga. Lu siapa jadi ketok? Lu masuk datang. Tukang panggung. Ini pembicaraan orang berdewasa. Lu mau kemana, Tolil? Hei. Mari. Iya, Bang. Nih, kalau soal kerjaan gua mah begini. Iya, Pimpinan. kita punya pimpinan, Bang. Maksud saya begitu. Maksud gua begitu, minta pendapat sama dia. Nah, gimana pendapat Abang? Pendapat gua ke rumah pimpinan dah. Jadi nggak boleh lama-lama. Nggak boleh lama di rumah tangga gua. Lu jalan tancap. Ada lu duluan. Di belakang lu. Ayo, Bang. Saya duluan. Gua habis makan uduk baru sesuapan jadah. Kenapa? Ramen jadah nih anak setan. Anak ayam nyemplung ke jurang. Siapa yang ngomong hidup? Bebangusan ke nyemplung mampus. Setan jadah. Dia tung petong ambil peluru 12 kantong. Berani maju sama bongkar gua potong bangkainya orang keronjok yang gotong. Iya, jangan orang mari ribet lagi nonton lenong. Orang keronjok. Bingung. Bongkar malam ini menjadi seorang jagoan. Di mana tempat mayat ngegeletak si bongkar punya perbuatan. Ah, sebelum anak gua sampai, si bongkar mau banting awak bagaimana jadinya? Warung bingung gedong sawangan, sayang disayang, bibis lemandi sepanjang kali. Warung bingung gedong sawangan, sayang disayang, bibis lemandi sepanjang kali. Hatilah bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan, sedih menangis sepanjang hari. Jalilah jali, ini lagunya sayang. Jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Cukup, memang bongkar nggak ada yang kurang. Bingung kalau ngomong jagoan. Waduh, Ra. Kenapa? Jagoan. Jagoan. Duitnya kagak ada, serem jadil. Wah. Panjar itu. Panjar loh. Tanggal 15, udah tanggal 15. Panjar buat tanggal 15. Si Jaya pimpinan kawin. Jai, malam ini panjak lu jangan bagi buat modal kawin lo. Tanggal 15 lu katanya mau kawin lo. Saya ucapin banyak-banyak terima kasih buat Bang Haji Ali yang punya YouTuber Ali Bewok. Jangan lupa di subscribe. Iya. Lemjada. Lu jangan ngomong gua bacokin lu setan. Ngomong main dicengklong, blinking setan. Apa ketemu babi gua. Remjada. Mana babi ada anaknya. Bagus gua kagak dikepung. Setan. Dari Sherlock kan. Cukup. Cukup tunggu anak gua bagaimana kabar. Masa lu jalan jago begitu? Ya Allah. Yang satu tolol, yang satu goblok. Lah, elah, gua pegel amat ini. Ya, kenapa bang? Masa iya jalan begitu? Lah jago. Belecong setan. Bukan. Apa siapa lu? Ah, banci. Banci. Jangan begitu, kita jago. Nah, Harus gagah. Malu ada Pak Haji Ali no. lah tuh. Oh no Pak Haji Ali. Iya maksud gua juga begitu. Harus gagah. Hei, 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 hei. Ngantuk. Ya. Saya. Jadi begini bang, gimana dulu kalau anak bontot? Bang, keluar. Serindit Jungjang Semarang, sayang disayang ambil kisah di Kampung Duri. Serindit Jungjang Semarang, sayang disayang ambil kisah di Kampung Duri. Badan terselip di kampung orang, badan terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Bakarlah dupa bau setanggi, bakar dupa. Dikeluarin golek. Malah ngeputus. Dia udah pulang cerai Jangan disawer lo. Enggak ya namanya orang lupa mungkin boleh. Horor naik. Orang gila, iya. Nih, gua rasanya yang gila sama lu pada setan. Masa iya gua dikatain orang gila? Buset. Lah, alah. Ini ngomong-ngomong gua pegel hati sama lu setan. Yang satu tolol, yang satu Sabar goblok. bang, sabar, sabar, sabar bang, sabar. Buset. Wah, Hei, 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 hei. Siapa yang bersisik? Melayu, kampung Melayu. Ramjada. Malam ini jangan yang sekadar kebo. Nyamuk buat tepuk mampus. Ya iyalah. Nyamuk PA tuh cuma gampang tepok no. Status. Mari lu. Kok, Ya, ini lu tolol lu kagak hilang hilang kok. lah emang saya begini bang. Lu bagaimana? Ini begini saya. Udah punya duit belum? Duit Iya. belum punya. Belum punya. Iya. Ah, tolol lu. Udah nih ah, pengen punya duit. Bang. Hei, saya bang. Sayang disayang saya selempit tulang dadanya. Kupu-kupu terbang di bambu. Sayang disayang saya selempit tulang dadanya. Tutuplah pintu buka kelambu, tutup pintu buka kelambu. Saya mau coba apa rasanya. Burung tekukur dua kakinya, sayang tekukur dua kakinya. Syukurlah syukur ada gantinya. Surabaya berupa-rupa, sayang disayang sapu tangan jatuh di lumpur. Ini bang, panin ini bang. mainin, Bang. Gimana menang, Bang? Iya, lu mau dibagi duit no? Wong itu motor sosro. Abang kalah. Lalu kok lihat ya? Abang kan di atas saya. Nah. Kenapa abang kalah? Naik sini. Naik sini. Hei. Kan gua udah kalah nih. Iya. Kalah, tinggal lu setan. Masa lu diem aja? Tinggal saya. Lah iya tolol mah tolol aja, jangan dipiara setan. Buset. Mana ininya I love you. Minggir, Bang. Ah, itu baru bagus. Enggak. Bang, sih maksudnya sini dulu, minggirnya ke sini. Ini abang minggirnya ke sini. Iya. Jaya kenapa Jaya? Oh Jaya kenapa? Lu mana si Jaya? Bengkok. Si toror. Siapa itu gitu api rokok itu? Ada. Gua kenapa diinjek? Tolong. Minggir. Ini ngomong-ngomong tanggal 15 lu jadi kawin. Jangan berisik tolong. Gua malu di sini ada Bapak Habis. Ada Bapak Erwin Nisan. Malu gua apalagi sama Bapak Haji Ali. Malu gua. Lebih malu dia lagi kalau kagak nyawer. Yang ada ininya. No ngameren buat di mana emang? Buat di Yusuf. Buat ah, Di Yusuf di HP. di kutub. Di Yusuf Ali Bewok. Jangan lupa subscribe ya. Saya nih. Bang. Misi Bang. Ini saya dari Saudara Gunung datang ke rumah tangga abang. Saya mau menanyakan masa. Halo. Buset kata gua mau berantem lu ngajakin salaman. Lah, saya nanya baik-baik, Bang. Ah, Namanya kita ke rumah tangga orang. betul. Kagak mungkin kita main nyelonong-nyelonong aja. Tapi gua mau berantem setan disuruh lu. Gantian sekarang lu. Enggak, Bang, ah, capek. Ah, gua bunuh lu. Apaan berantem? Kalau saya dibunuh, abang saya yang bayar. Saya naik sana. Lah iya lu. Bang, maju lo. Sedang sore mentari turun, sayang disayang anaklah angon menggiring tuyang. Sedanglah sore rasa diayun, sore rasa diayun, baru bercinta ditinggal pulang. Rinditlah rinjang si rindit rinjang, rindit rinjang si rindit rinjang, mata melirik hati terguncang. Dari Tanjung saya ke Benteng, sayang disayang. Maiti aku. Aku maiti. Maiti aku. Cap, tolongin Cap. Anak besok mau kawin manjak nang. Lewer tolong. Oh kabar panjak loh. Buat modal besok. Jangan bawa ke pendaringan. Aduh. Daya enggak? Daya. Tidak daya. Li, li, jahatin. Lapor. Hai, Saya bang. kemasukan. Cahaya. Nggas, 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 Saha? nggas. Apa lu tolol? Bang, gua mau- Iya, emang gimana kesurupan gimana sih yang bener? Atuh lu Pecah. Kalau ditanya ini saha aing. Oh, sa, aing. Meong. Ya ilah. Ngomong kata mah kalau ngomong Sunda ikutin belakangnya. Oh, ikutin belakangnya. Iya, coba Bang ngomong Sunda. Siapa nama lu? Lu. Ikut belakangnya. Lu. Ya. Hai. Eta saha? Saha. Saha. Ikut belakangnya. Kata si bengkok kalau ngomong Sunda ikut belakangnya. Eta saha? Saha. Celeng nih anak. Gara-gara di saha keder ukurannya nih. Bukan begitu tolol. Oh, gimana monyet? Eta saha aing abdi teh kumaha ieu abdi aing aing abdi. Enggak jenjoran di mek-mek meletek dewek. Apa lu begitu? Oh, Ngomong naon sia? iya. Lu udah tolol. Tak ada sia ku aing. Wah, ini lenong Betawi. Lu ngapa jadi nyinden? Ini katasan, woi. Woi, Anak gua celeng. Bang. Eh, Assalamualaikum. waduh. Turunannya turunan ulama nih anak. Abdi di kaula anjen. Ya elah, siapa? Apa kata dia? Gua hormat. Oh, hormat lu begitu. Gua anak gua paling kecil kan. Iya. Ya iya, Bang. Enggak sih aing mendatuk teh Bang. Iya. Keder gua ini. Bang. Saha di jeroan bahasa urat 15.000. Lu jangan tertawa lu. Ngerti gak kagak lu setan. Wajah keder. Ngomong apa setan? Tahu nih saya ikutin dia. Artinya apa lu itu? Nggak tahu, saya belum makan 2 hari. Ya elah. Artinya belum tahu. Belum tahu. Apalagi gua setan. Coba abang bentangin sebagai yang tua. Bang, saya nih. Iya. Burham. Anak gua. Anak daripada si Bongkar. Nah, Oh, Siap. begini bang. Bagaimana? Nah, ini si Tanjab. Iya. Rumah tangga saya Betul. Nggak salah. mau menanyakan persatuan. Menanyakan persatuan. Satu, yang kedua tentang nyari duit. Tentang nyari duit. Gitu. Jauhnya lu sampai ke tempatnya gua. Betul. Duit lu nggak gablek. Ngegablek. Tolol. Bego. Ya. Tolol. Iya, ini bego. Lah. Oh, tolol bego. Nah, ono geblek. udah biarin lah goblok lah, udah biarin lah. Makan nasi Makan nasi. Makan nasi, jadi manusia. jadi manusia. Punya Betul. otak. Punya otak. Makan nasi jadi manusia. Jadi manusia. Punya otak. Punya. Makan nasi. Makan nasi. Tolol nih anak. Oh, eh. Tolol nih anak. Elek. Burhan. Iya, Bang. Tancap antara bengkok adalah anak gua dari masih bongkar. Saya, Bang. Memang kagak lu ajarin. Masalah nyari duit di pasar simpang perapatan. Ya. Begini. Bagaimana? Nah, seperti itu, Bang. Seperti itu. Ya, yang nggak bisa mutusin. Jadi lu nggak punya duit, Nggak punya duit? pengen punya duit. Pengen punya duit. Kerja tolol. Atau ini gak kerja. Ini jauh-jauh dari Cengkareng ke sini bukan kerja ngapain? Potongan begini kudu kerja. Gue inget si Tancap sama si Bengkok. Iya. Inget babang jadi calo. Jadi calo. Bongkar, lu patok. Begitu gua patok bengkok. Nancep sedikit. Punya anak si Tancap sama si Bengkok. Calo gagal. Ini Si bongkar. habis itu dibongkar. Dibongkar lagi salah. Ya elah. Nah, yang PA si Burham. Burham. Iya. Sebagai yang nancapnya lu tolong. PA. Kan tajam bengkok Iya. kagak jadi tuh. Dibongkar. Bongkar. Bongkar. Nah. Yang nancapnya itu Tolol. tolol. Si Burham yang toror. Maksud lu gimana nih? Coba. Namanya si tancap. Tancap. Ditancap tuh. Ditancap. Berhubung salah bengkok nih. Bengkok. Dibongkar. Dibongkar. Yang Nah. nancap itu Si Burhan. yang tolol. Nah. Udah jangan berantem. Sekarang begini. Iya. Burhan antara kawan. Malam ini Sabtu malam Minggu. Udah pasti orang banyak berkeliaran. Udah Di mana sih bang perapatan orang kaya lewat, Ya. uangnya kita ambil. Ambil. Bila mana dia berontak, kita mampusin bunuh mati. Mampusin ada perawan, Buat gua, ada janda. buat lo. Iya. Nenek-nenek. Ini buat Burhan. Dia mah apa dinjot dia mah. Nenek-nenek. Jangan Nenek-nenek. lagi nenek-nenek. Mm-mm. Bencong dinjot terus. Ya iyalah. Udah sekarang begini. Oh, bagaimana, Bang? Anak-anakan. Ya ilah ya, bapak-bapakan. Jangan lama di bentengan. Mengingat kita tidak punya uang. Berangkat di bang perapatan di mana lewat-lewat manusia. Ayo sekarang. Jailah, jailah. Ah, baik bongkar kawal anak buah bagaimana perbuatannya. Kepiting mencapit kerang-kerang dicapit di lubang batu. Pasang kuping biar terang nih. Centeng nomor 1. Wah. Ongkeng yang tersebut Serang Banten tempat tinggal. 18 tahun menjadi seorang keamanan. Emang kalau bukan main di rumah saudara gua kagak pakai, saking saudara. Waduh. Tahunnya rokok kita repil. Panjak melotot nggak bakal gua bagi jadah. Kita ucapin tuh bang dari saudara kita Bang Imin, iya atau Bang Pendul. Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada mah sebungkus lagi Bang Imin. Buset. Banyak orang tua kita di mari, ada Bang Guru Ayat, iya, ada Abi Hasan juga tuh, guru kita tuh. Wah, ini mama kita nih. Mama. Ye, Roman yang ngerogoh itu. Penuh malam ini mah. Tuh, saudara kita tuh. Dia mah baik orangnya, enggak sakit. Ada yang ngasih rokok saudara. Iya, emang saudara kita di mari mah banyak noh. Ada Bapak RT minta. RT minta. Iya, bos ayam yang punya wilayah Blingbing. Iya, ada minta. Iya, Bapak, ada Bapak Mandor Aming Aluk. Iya, ada minta ayam. Tuh. Emang lu mau orang mari sih. Ah, kita repil sih. Kantongin ya. Ada Bapak Haji Ali, iya. Ah, baik, sebelum saya tengok saya punya pekerjaan, kir badan bagaimana mesti. Dari Tanjung saya ke Benteng, sayang disayang, tukang ubi memang menjual talas. Dari Tanjung saya ke Benteng, sayang disayang, tukang ubi memang menjual talas. Berat dijunjung, ringan saya yang tenteng. Berat dijunjung, ringan ditenteng. Ada budi yang saya balas. Jalilah jali, ini lagunya. Jali jali, ini lagunya. Matanya jeli, apa maunya. Bos Yasin mana Bos Yasin? Waduh, masang listrik mah di Bang Abras 2,5 juta. Udah ntar lu gua bagi kentut. Ah baik, cukup rasanya kagak ada yang kurang. Tengok saya punya pekerjaan. Kenapa? Belum diuyuk. Kopi dong. Oh ini anak mudanya nih baru datang. Ini anak muda. Bunyi hujan ada nih. Ahaha. Eh. Ah ah ah. Sampai mik benci. Ini banyak orang udah ngapain ini? Ngapain, Neng? Hah? Hai. Hei, Adi Ando tanya ngapain? Hei, ngapain, weh? Yang film DKJ. Salah. Orang belimbing cakep-cakep ya, Bang ya. Siapa? Orang belimbing. Kenapa? Cakep-cakep. Ada apa? Orang belimbing. Siapa? Cakep-cakep. Ada apa? Orang belimbing. Kenapa tonggar? Cakep-cakep setan. Oh, tonggarnya setan. Lo ngomong gua buat dia apa? Siapa? Alhamdulillah mungkin orang tahu belum nama gua nih di sini ya. Emang belum tahu? Belum tahu. Kenalin atuh. Kenalin nama gua. Nama lu siapa? Nama gua ada yang panjang, ada yang pendek. Ada yang panjang, ada yang pendek. Ada yang panjang, ada yang pendek. Kalau yang panjang? Tonggar. Pulang tong, belum cebok. Kepanjangan gigi. Kau yang gigi tonggar-tonggar juga, PA. Orang mah nama panjang pakai alamat. Oh, make alamat. Biar giginya nggak nyasar. Biar giginya nggak nyasar. Lu kalau ngomong jangan sambil ngerokok. Ngerokok? Iya. Gua dari pagi belum ngerokok. Lah itu yang putih-putih. Yang ini. Iya. Gigi tolol. Oh, gigi lu tolol. Agak nggak pakai tolol gigi. Gigi. Oh, gigi. Iya, tadi oh ini gua tadi di sini alhamdulillah namanya rokok, alhamdulillah nggak beli. Oh, namanya dibagi. Dari pagi sampai kemarin nggak ngerokok gua. Baik tuan rumah. Lah, baik dari mana? Ya itu katanya lu nggak ngerokok. Lah sebungkus rame-rame. Ya alhamdulillah ucapin. Oh, jadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah. Wa syukuril. Lah. Kalau nggak ada tambahin. Uset minta sama jahe itu mah. Jadi panjak mah jangan suka nyelongcong. Oh, nggak boleh nyelongcong. Orang sama kayak gua nih. Hah? Punya duit gua nggak ngerokok. Punya Oh. duit gua nggak ngerokok, gua mah. Oh, namanya awet ya celengin duitnya. Lah, gua mah kadang-kadang celeng. Namanya ditaruh, ditabung. Kadang-kadang kalau bini gua minta TV, gua celeng. Oh, namanya dibagi duit. Gua celeng. Oh iya, namanya nyelengin. Celeng tonggar. Oh, celeng tonggar. Ini lu siapa sih namanya? Nama gua Tonggar, kan gua bilang ada yang panjang, ada yang pendek. Namanya si Tonggar. Iya. Emang kalau gua ganti. Gantinya? Si Jablay. Buset, Jablay Tonggar. Lah mendingan jadi Jablay Tonggar yang kasih 15.000 lu garagot aja udah. Buset 18 jahitan PA. Udah ah. Jangan ngomong-ngomong mulu lu, tetangga usil banget. Lah gua mah jadi tetangga nggak pernah usil gua. Nggak pernah usil ya? Lah nggak pernah usil gua. Orang sini tuh pengen tahu, tadi kan gua main gampang tuh. Pengen tahu suara gua. Lu pengen nyanyi. Tadi buset nyanyi. Yang kayak olang-olang. Iya, Umi Linda pimpinan Joni Ram, pimpinan Ramusik tadi Bang Doli, saya ngefans sama Alan Badukun. Oh. Katanya Abang Doli nyanyi ndak ntar disawer. Lagu apa? Lagu Alam. Alam Badukun. Iya, Haji Ali juga tadi minta Bang Doli kira-kira pantes jadi alam. Nyanyiin kalau nyanyiin. Lah kalau gua jadi alam, lu jadi dukun, lu mau nggak? Jadi apa? Jadi dukun. Gua mah dukun gua menyan gua mahal. Oh, mahal gimana? Lah menyan gua mah ada yang dibungkus, ada yang pakai daun. Oh, kalau yang dibungkus? Kredok. Yang dibungkus kredok. Iya. Kalau yang pakai daun? Nasi uduk. Nasi uduk itu mah minta PA sama jahe. Lo mau nggak jadi teman gua? Atuh lu nyanyi dulu lah, gampang gua mah. Lu kan disuruh nyanyi Mbah Dukun. Iya, sama Umi Linda. Alah tuh iya nyanyi. Iya, sama Pak Haji Ali juga. Iya udah. Oke, emang abang saya pengen nyanyi, emang mau nyawer. Oh, udah beres. Bang Haji Ali tenang. Lu bisa nggak nih? Musik bisa nggak? Bisa, musik Sapu Jaya mah jangan ditanya. Oh, bisa. Tukang gambangnya dari Israel. Buset, Israel yang ngebomin mulu. Yang tukang suling dari Palestina. Oh, Palestina, tukang romong. Yang bininya kabur. Oh, set. Dia bukannya kabur, buka cabang PO. Ya. Ya. Bisa nggak lo? Lalu nyanyi musik. Bentar dulu. Musik mah bisa aja. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon kabarnya sakitnya karena diguna-guna. Sambil keomat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Bego. Hey, Udin. Kurus. Sini, bengek. Lu kan bengek. Lu manggil gua siapa tadi? Bengek. Enggak, yang pertama. Kurus. Si Udin. Udin. Udin mana lu? Lah Udin lu. Lah emang lu belum pernah ngeliat gua di TV? Lah, belum pernah. Nih gua setiap 11:30 di Indosiar. Oh, yang film Repa. Yang ditutupin koran. Gua coba itu ketabrakan tolol. Begini aja. Lu tadi nyanyi apa? Mbak Dukun, maksud gua tuh jangan pakai anu aja, apa raga lu begini-begini lo jangan disembur beneran. Lalu tadi nyanyi bagaimana? Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon kabarnya karena sakitnya diguna-guna. Sambil keomat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas putih air langsung disembur. Lo jadi lo sekarang gua gini dah, lo jadi alam karena pantas rambut gondrong, gua jadi dukun. Oh, nggak bisa. Lah, yang disuruh nyanyi makan lu. Ya kan gantian. Ya kan yang mirip alam mah lu. Umi Linda gantiannya si Udin jadi lah, dukun. Tenang Umi, tenang. Nih dia alam, lu alam gaib kan? Buset, alam gaib setan itu mah bego. Gantian, lu jadi. Oh, gua jadi apa? Jadi alam. Jadi alam. Lu jadi dukun. Jadi. Mati lu sini dia. Lah, gua mah mati tinggal di kubur doang. Lah iya kan kubur, lu nggak punya kuburan. Lah, gua mah kubur gua udah nggak ada namanya. Lah, lu kuburan tuh gede kayak dia tuh. Mana? Itu. Buset lu, buset iya gede bener. Iya. Enak buat naruh kulkas. Lah iya itu. Ayo, Ayo. Dia si alam. Iya. Pakai mantra dulu ya. Pakai mantra. Lu mau kemana? Ntar dulu dihukum mah komat. Oh. Jiwa. Oh, iya. Itu dari Cina. Ini gua si alam. Iya, alam bego. Oh, alam bego. Iya. Tuh teman kita baru pulang tuh. Iya. Si Agus Ombe. Ya, udah dengerin gua nyanyi nih. Iya. Lu ngapain di situ? Dukun mah bebas. Ya udah. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Monon matanya. Ah. Bego. Bego. Lah kok sini konon. Konon. Buset monon mah dari belakang tuh. Lah gua mah kemarin lihat Bang Monon matanya begitu. Buset monon medi bego. Ganti. Ganti. Ya udah itu. Jadi. Lu kagak bisa tolol amat sih. Kan gua mah belum ngedenger. Iya, lu belum denger ya? Ini dengerin gua apa? Iya. Bagaimana? Bego. Iya, bego lagi aja lu. Bagaimana? Ayo. Nih, dengerin. Iya. Ada Mbak Dukun sedang ngobelin pah. Buset. Dukun cabul kali. Pakai ngobel. Buset salah gua. Ya, ya. Ada Mbak Dukun sedang ngobelin lagi, gue inget jablay lagi. Inget pondok jagung gua. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Lu ngerti gak tuh? Konon kabarnya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Lo kagak apal gue matiin lo. Hetan lo. Ayo. Wangi mulut gua ya. Buset, Sudin bisa. Gua makan pecel tadi. Kau bawa tai ayam? Ya ayamnya makan tadi. Jorok lo. Orang gila. Mungkin lu makan pecel lele, ya. Ada tai ayam. Iya salah nyomot. Iya tai ayamnya lu buang, tainya lu makan. Ya, jangan ngomongin begituan mulu. Mana lagi belum makan gua. Ada Mbah Dukun. Ya ini dia. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya. Tahu. Ini kalau ngasih Mbah Dukunnya, gua kan nggak pernah ke rumah dukun. Berapa duit? Lah gue daripada malu gue nanya dulu. Ah, lah kalau gue nanya kan Mbak Dukun berapa duit kan enak. Ya jadi iya ntar kalau dukun berapa duit? Ya misalnya ngasih 10.000 jampenya kurang ya. Atuh. Iya, sekarang kan dukun murah banget. Berapa duit? 100.000. Ya udah kan jadi kan tahuan. Ya iya. Ya, jadi siap. Ayo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Tuh, ada RW, tenang. Awe, lah pakai rokok. Udah habis gua lah. Subur. Kok? Ini apa ini? Dimuat buat main di neraka mau lu. Main di neraka? Di gang apa, Din? Oh, gua dapet rokok dari RW Subur. Rokoknya? Rokoon bool. Buset. Bego. Ini rokok on bol. Itu ada olnya. Iya, bool. Dah, hilang sama lu mah. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Dukun rumahnya di mana? Gua belum tahu. Lantas kalau gua kelayang-keliying gua gak tahu kemana. Mati dah. Kalau gua ke Blingbing tadi aja gua kayak udah nyampe situ tuh. Iya. Gua keluar ke sono, lah gua ke sono. Lo ke Cengkleng ya? No. Yang ke petasan. Iya, makanya gua nanya dukun rumahnya di mana? Rumahnya ini nih apa namanya Sepatan. Terus ada kali. Ya. Di situ lo. Oh, di situ rumah dukun. Nyemplung. Ya. Enggak, maksud gue ini nih rumah gue di Jalan Kumbang, Rawalele. Iya. Iya. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Dulu. Dukun namanya siapa? Gua nanya di sono gua nyampe rumahnya, namanya siapa? Dukun apa namanya? Dukun namanya siapa? Lah iya. Ya, ntar kalau lu nanya, Mbak, Dukun mana? Dukun apa? Dukun burut. Apa? Takutnya dukun kondor doang. Iya, salah ya. Namanya siapa? Namanya dukun Tonggar. Oh, dukun Tonggar. Ada Bang Tonggar. Salah dah gua. Salah setan. Buset Tonggar. Si Tonggar, si Tonggar. Iya. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Itu kesono lagi kemana? Gue lupa gua kesononya apa? Lupa gua. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Nggak ada ya, nggak ada. Bego. Buset, ada RW gelek kan malu. Bego, ini kan lagi dengerin. Ya, tadi kan udah begitu, udah habis. Tolol amat sih lu. Lah gua dukunnya bagaimana? Ada Mbak Dukun sedang ngebatin pasiennya. Ini siapa? Hah? Ini siapa? Yamin. Buset. Buat pemain suling tolol. Iya masih ada, udah meninggal. Iya orang masih hidup dikata. Iya terusin lagi dah. Iya. Ada Mbak Dukun dengan ngobatin pasiennya. Oba. Konon kabarnya kok sakitnya karena diguna-guna kok. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Pasti lu kali lagi bisa. Nih coba lu sekali lagi. Lu agak apal gua tabokin lu. Tadi kan gua udah semburnya udah ada. Hah? Tadi udah semburnya udah ada. Ya, ayo sekarang pakai susu. Ayo. Ayo, ayo. Wah, lu mah licik lu. Licik dari mana? Lah gua mah aku, lu mah Oh susu. tidak, ya, mami huba. Lu kayak film jam 3. Oh tidak sampai, oh, jadi mau. Ayo. Ada Mbah Dukun. Nih, gue nyanyi dulu nih, lu di depan, biar gua nggak kabur nggak kemana-mana, biar gua kasih tahu enak. Di depan. Itu, Iya. itu nyambil no, ntar lu nyembur gua bagaimana lu? Iya. Nah, di situ Iya. ngambil di penonton. Nah, iya. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Biarin lo, antian. Ada Mbah Dukun. Tut. Tadi kagak mau. Lah dukun di dalam mulu. Weh, licik lo mah lo, licik lo. Lah licik gimana? Masa lu nyilangnya kesini-sini lo? Aha. Tuh, basah. Lah kagak sih. Oh, nih lo nggak percaya nih di sini nih. Tuh, basah kan? Buset. Satu makan apa sih? Wah, kangen gua sedep ya, Dol. Ya si anjing. Sebentar banget, Udin. Lu pakai bencong ya? Net, nih anak. Sedep dong ya, sedep ya. Kentut. Nah, gua mau nyanyi. Hey. Ah. RW Subur. Ada Bapak RW Gele, Bos Juniram. Bang, minta lagu, Bang. Boleh? Boleh. Lagunya no, temen gua si Jahit minta lagu pengantin sunat. Boleh, Bang. Ambil. Lah. Ini maksud saya mau nyanyi. Bisa nggak ngiringin saya? Lagu pengantin sunat. Iya. Oh, jadi bisa. Yuk. Bang, musik, si Un, Sian. Ayo, lu nyanyi dulu, ntar diiringin. Oh, iya, iringin dong, usah gua kalah. Ayo. Yuk. La ilaha illallah. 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 Buset. Doli mati dol. Buset, gua lagi punya iringin itu pakai musik, bukan tahlil. Nah itu lu minta diiringin. Buset, pakai musik. Gua sampai sedih dol kalau lu mati, mendingan yayasan lu lunas. Buset, duit selawat gua buat bayar yayasan. Setan lu. Ayo, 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 nganterin sunat. Ini ada Bos Joni yang punya drum musik abis main. Ada Bang Agus Ombe, RW Subur. Ya, ayo dah yuk, Bang. Bang Haji Ali. Bang Haji Ali belum rogoh ini kemana tahu ya? Bang Haji Ali kamu di mana? Ayo. Alhamdulillah Bang Haji Ali makasih ya. Selamat pengantin sunat. Hati-hati mesti dirawat. Lekas gede biar kuat. Jangan dulu lompat-lompat. Sebelum sunat diarak-arak. Doi kuda keliling kampung. Habis sunat makan bekakak. Udah baik makan kangkung. Manggil gambang sinage gerem. Gambang habis putar film. Yang ngibing matanya merem. Goyang pinggul siang malam lem lem. Yang sunat nat hatinya girang. Biar kate ada yang hilang. Habis sunat jangan telanjang. Entah digigit semut rang-rang. Pak RW Gile, Bos Joni yang punya ram bersama Sapu Jaya. Selamat pengantin sunat. Hati-hati mesti dirawat. Lekas gede biar kuat. Jangan dulu lompat-lompat. Sebelum sunat diarak-arak. Naik kuda keliling kampung. Habis sunat makan bekakak. Udah baik makan kangkung. Manggil gambang sinaging rem. Gambang habis muter film. Yang ibing matanya merem. Goyang pinggul. Iya mah. Hatinya girang. Biar kate ada yang hilang. Habis sunat jangan telanjang. Merwe. Cek. Semut rang-rang. Bang Joni, iya, ya kita goyangin bersama Lina Gboy. Ujung. Aduh iya. Ya. Aduh iya, enak jasa. Sunat jangan telanjang. Entar digigit semut rang-rang. Selamat pengantin sunat. Hati-hati mesti dirawat. Bang Joni. Habis sunat makan bekakak. Udah baik makan kangkung. Manggil gambang sinagenger Bos Joni. Gambang habis muter film. Yang ngibing matinya merem. Goyang pinggul siang malam lem lem. Yang sunat hatinya girang. Biar kate ada yang hilang. Habis sunat jangan telanjang. Entar digigit semut rang-rang. Habis sunat jangan telanjang. Entar digigit semut rang-rang. Aduh enakin jasa. Hah? Mentang-mentang majikan lagi tidur dewek nyanyi. Apa? Dewek fungsinya apa emang kerja sama kita? Kerja saya? Iya. Udah beberes. Nih lantai udah dipel belon. Pimpinan gila. Nih lantai udah dipel belon. Juragan gila. Nih jendela udah dibersihin, udah dielap belon. Buset, jendela dari mana kerek bego. Nih nyeloncong. Bayar. Aduh, nyeloncong jasa ngatain Iya. majikan. Emang dewek yang bayar siapa? Yang bayar saya? Iya. Oh, no tuan rumah. Emang teh sama kita teh sama, kita dibayar sama tuan Ini, rumah, iya. Eva. Pimpinan. Aku kutakan malam ini. Enakin jasa masa Allah mentang-mentang. Oh, dari Bos Joni yang punya ram. Emang? Oh. Aduh, pilih kasih dia. Dibagi. Pilih kasih ya. Bos Joni. Aja kita sedikit sama Bos Joni di. Apa itu maksudnya begitu? Ah, Bos Joni no. Bos Joni. Tahu, RW Subur no. RW Subur. Yang Nah, begini nih, RW yang Gele. begini nih. RW Gele. RW Gele. Iya, gua yang diajarin sama lu. Ih. Ih. Punya bujang sih begitu jasa. Rumah kita sampai ambil ayah ini. Biarin ntar gak gua potong nih gajinya nih. Tuh iya, tuh iya. Gua bilangin sama laki gua lu ya. Wow. Gua bilangin lu sama laki gua lu. Emang punya Nih, laki? Punya. Mana? Nggak tahu laki gua ganteng jasa di mari. Paling ganteng udah laki gua. Papa. Pa. Pa. Kemana emang? Pa. Wah. Papanya sampai gede jasa. Dede di sini apa ya? Saya kayak angka 10. Lo jangan ketawa aja, Ci. Apa lo? Apa lo? Pa. Nih, Kan? Pa nih ya. Mentang-mentang kita di dalam lagi ketiduran, dia angguran nyanyi aja di mari. Nih, Di. lo jadi bujang. Iya. Bujang kelera ini mah Bujang begini lo. mah. Iya. Bujang kelera. Kan ini rumah gua gubuk. Tolol amat yang masak ini. Ini lu juragan apa buset? Iya. Tuh lihat aja tuh Pak tuh. Masa lantai belum dipel. Ini, Iya, orang basah. begini. Kalau ngepet nggak jadi begini. Siapa ngepet? Lu. Lu kan, lu. Pak, Gan. masa Bapak tadi dikata-katain sama dianya? Kata-katain. Iya, katanya Bapak orang susahnya, Buset, jelek. siapa? Udah mah gendut, jelek. Lu ngatain gua. Enggak. Itu bini gua ngomong. Ah, Pak Tona. Kita. Oh, iya tuh, begitu. Sekarang Bapak lebih percaya sama mama apa sama dia nih yang jelek? Hah? Nggak ada dua-duanya, nggak ada yang gua percaya. Buset, sial amat ya nyesel gua ngomong. Nih, Si kan. nih, Bu. Nih, Apa, sayang? Ini anak kita mana ini? Oh iya ya. Iya emang belum dia. Coba bujang. Coba tonggar anak panggilin. Coba anak, Ya, anak Untuk kita perawan lagi gua, ngapain? panggilin perawan gua. Woi, lu Jadi perawan si tidur aja kerjanya. botas nggak bayar, belakang nggak bayar. Dede. Emi, Nong. Rumah balak begini rumah. Emang iya kudu dipecat nih bujang begini nih, udah mah jelek. Malah culus. Doli. Waduh, waduh, waduh. Waduh, si Doli kok si Aduh iya. Kesempatan. kesempatan. Kesempatan jasa. Kesempatan lo dari siang lo kagak dapet lo ya. Iya, Li. Mami, mami. Kan lu gue suruh ngejemput anak gua, kenapa lu yang digowong? Eh. Cih, Boyo yo, boyo. Bo. kok oyot? Weh, di sini mah nggak ada oyo. Tuh oyo no senyumnya pakai oyo. Koyo. Oyo itu mah tonggar. Emi, Bentar dulu, Ma. Lagi sibuk, Ma. emang lu sibuk ngapain aja no? Ngelobi tah? iya. Ngelobi, belum wayanya, belum pulang. Udah ntar aja ngelobi mah. Apa yang begitu gak belagu, apa gak dapat Tuh pulsa. kan, bagaimana anak kita mau Mami, pinter, Pak? dikatain, Mami. Hah? Apa? Dikatain. Katain apa? apa? Udah pada baret. Sama Bang Nonggo. Emi, Ah? Emi bukan Doli sial. Gua manggil anak gua lu yang nyaut melulu. Ya, Papi. Udah nong berhenti ngedongdot. Buset. Dia mau ngedeng. Artinya ngelobi melulu ngebukain micet. Duitnya Aja. dikasih ke Papi. Ngedong dot. Ngedongdot ya. Ayolah. Udah, woi. Dadak. Ye, Doli sih doyan sama anak gua lo. Ayo, diseng gue jadi. Woi, anak majikan Doli. Oh, anak majikan. Atau disuruh sekolah, suruh ngambil jurusan akuntansi, mangguran dia Iya. ngambil jurusan micet. Coba itu bagaimana, Pi? Coba urusin Pi anaknya dulu, Pi. Emi, Iya, Papi. sekolah yang bener, yang pinter ya. Papi bosen sekolah, udah capek. Maunya jadi apa, Nong? Kan suruh Papi nyari duit. Iya, Jadi cuman apa jangan jadi emang? dongdot, udah berhenti jadi dongdot. jablay, Papi. Buset. Udah jangan ngejablay ayah lah, udah ngelaku lah. Dol. Lam. Lam. Siapa ya? Siapa Siapa itu, itu? Dol? Coba Eh. tempok, coba tempok. Hey! Buset nih ketumbar. Hey! Hey! Iya orang gila gak baik dulu itu. Ih. Bego. Bye-bye. Dewa, dewa judi di Sunggokong. Genteng nyampe. Tukang genteng. Pak Centeng. Lam. Waalaikumsalam. Ya. Teng. Aduh. Sehat, Teng. Nyampe, Teng. Aduh iya. Ya. Ditunggu-tunggu, Teng, baru nongol. Maklum, Bu. Kondangan lagi emang? banyak saya minggu ini, Bu. Dari ini ngomong-ngomong Centeng kemana? Oh, maaf seribu maaf, Tuan. Ya. Maksud datangan saya ke sini terlambat, saya ngomong memang cuti 1 minggu. Iya. Tapi 2 minggu saya baru sampai. Iya, semenjak makanya. Saya tinggal apakah ada barang yang hilang? Nggak ada. Nggak ada. Oh, nggak ada. Jangankan lagi barang yang hilang, giginya si Tonggar hilang nggak bakal kita cari. Oh, tenang nih, Centeng Ya, tanggung jawab. Nih, Centeng ngomong-ngomong udah ngopi belum? Oh, saya dari perjalanan kebetulan memang belum ngopi. Nah. Oh, mau ngopi tah? Oh, boleh kalau ada, Bu. Seduhin dong. Seduhin. Langsung jalan Iya, aja. Mami. Ayo, mau seduhin kopi dulu ya. jalan aja. Ada nggak kopinya, Mami, ini di kopi dapur? Kopi di dalam kan habis. Iya. Perabotan bumbu pada habis. Iya. Iya. Gimana kalau kita ngopi di jalanan aja? Oh, Ya udah, yuk. Yo. Tuan mau ke pasar? Iya. Ya. Tenang, Tuan, Ya, saya iring. Ya udah, yuk. Saya mau Ini ya. kopek dulu. Ayo. Coba Ayo. tolong ambil duitnya itu. Oh dia. Ambil, Doli, duitnya, Dol. Duit gue umpetin dulu, ngeri duit mah. Bagi dua tuh sama gua tuh. Mana tadi aninya, perabotan? Doli. Ya dulu ini. Lama amat Lama itu amat ambil bujang. duit udah jangan banyak-banyak semua lah. Ini ada 4 juta. Bawa sama tasnya. Ya. Udah tah? Ayo Teng. Ayo Pak. Awal gua dari belakang Teng. Ayo. Papa duluan. Di sini menjadi seorang kenteng dibilang katakan enteng-enteng berat. Entengnya saat saya nerima gaji tapi beratnya saya nerima tamu yang kagak duit. Ah baik ini hari saya iring saya punya anak buah. Abang. Laju, laju, orang laju. Beng. Udah sampai di pasar ini. Nih, juragan nih. Ini udah nyampe di pasar. Di pasar Kampung Melayu ini. Iya. Ini ngomong-ngomong nggak saya merasa aus. Saya mau Iya. ngopi ke belakang. Nanti penting mau andai ngopi. kata apabila ada apa-apa yang macam-macamin, panggil saya aja. Ya, saya mau ngopi dulu di warung belakang. Ya udah, jangan lama-lama. Iya. Ya, Ya. Gan. Ya. Ya Gan, juragan. Oi. Beli kipas angin nih, cakep mereknya Kimochi. Kimochi. Itu. Kimochi. Iya. Merek apa Kimochi? Kimochi itu mereknya itu. Luka itu Lukas. Mami, pengen beli motor. Neng, udah Neng, udah pilih-pilih, udah. Beli motor. Pilih-pilih kita belanja. Udah, beli patu Ya. apa? Sopi, sop sopa. Nah, Ami, pasar Bang. Ami, Nih, nih. Ami. Neng, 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 sini, sini. Emi, Ji, emang dasar biang dongdot. Woi, Ji, gua panggil, woi, Ji, anak gua. Ami. Ji. Tuh, bagaimana gua jadi orang tua nggak nyumpain jadi dongdot? Ami. Tuh, digodain dia belon, apa dia belon? Udah mami, mami, mami. Lu besok mau kawin, tolol. Lewer, tolol. Woi, Gue lagi belajar. woi ini, Ji. Lu kan mau kawin butuh duit. Iya. Itu udah. Oh jadi gitu. Lah iya lu kan butuh kawin. Jai, woi, nggak boleh kawin hasil nyopet, nggak boleh. Lah. Lewer lu pada. Hei. Apa? Tanya siapa dia? Tanya. Dia pengen kawin. Siapa lu? Gua. Iya. Siapa? Gua. Lu. Iya. Kenapa? Gua siapa? Lah lu siapa? Nah, si Lah, tolol. lu siapa, si tolol bego? nih. Oh, siapa toror? Lu. Iya. Ya lu siapa? Nah, lu. Lalu nanya bener apa? Nah, Bego. ini tambah goblok nih. Eh, cucian kotor. Buset. Kerjaan Ngapain di kotor. sini? Oh, pasar. Aku ingin mengambil tas kamu ya. Oh, tidak. Mau kenapa? Ah, nggak pantas pegang tas. Keras giginya. Buset. Kata gua juga apa? Coba kali lu kasih. Perempuan amat lo. Di dalam udah gua perkaos. Waduh. Gua lagi perkaos. Udah lu diem. Gua lagi belajar buat tanggal 15. Nah. Thank you. Pak, bunyi yang kada bau, kata gua mah kebo. Kamu jadil nih anak. Sial. Sampai bunyi kada bau. Gua katakan dari awal, kalau duit dikasih kepada gua, bakal jadi begini tolol. Lampau noh. Coba itu. Woi bengkok, lu itu lu tanya tolol. Emang apa itu dia? Buset. Ya, lu nangis. Lah si PA, bukan tanya. Ya, alah. Ya, ya si PA. Woi, lu tanya setan. Setan nama lu siapa? Nah. Buset, nama gua setan. Begitu, Bang. Salah setan. Salah setan. Ya. Kalau salah setan manusia. Gimana sih, Bang? Nih, tolol lu apa gua? Coba abang aja nanya. Siapa lu? Oh, abang bertanya kepada saya. Nah. Bang, yang tadi abang seksa itu saya punya majikan, lu tahu? Oh, itu majikan lu? Iya. Aduh. Lu jangan tawa. Lu jangan tawa. Kenapa? Mengapa nggak boleh tawa? Lu jangan ketawa lagi lu. Anak gua tolol. Iya emang bego Bang Dimas, emang enggak? Goblok lu manusia lu. Cuek setan lu. Enggak sih. Maluin gua lu. Diam lu. Gua bambarin lu. Ayo sahabat. Saya Bang. Siapa sahabat mengganggu gua punya perbuatan? Wah, si Ongkeng asli anak Serang Banten Bang. Ongkeng? Iya. Yeah. Menjadi duduk seorang keamanan. Betul. Mundur 200 pal kalau kagak mau mampus jadah. Cuek setan. Kagak gampang Bang. Nggak gampang. Sebab saya bela saya punya majikan. Oh, malu berasa lu dapat gaji. Oh, betul. Ongkeng. Iya. Yang namanya duduk menjadi seorang keamanan. Ketika lu gagal lu dipakai sama majikan. Iya. Ketika lu loyo lu bakal ditendang lu sama majikan asal lu. Mendingan lu tunggu di simpang perapatan. Iya. Bila mana hasil kita bagi rata bagaimana? Oh, begitu. Jadi maksud abang, saya suruh mundur, nanti hasilnya dibagi dua. Ya. Bang, haram buat saya buat ngempanin anak istri saya, lo tahu? Waduh, haram jadil nih anak. Lu jangan khotbah di depan gua lo. Sial, Ongkeng. Iya. Nama lu? Iya. Beracak jadi air hancur jadi lubu nggak bakal mundur. Nggak bakal saya tinggal, saya punya pekerjaan, Bang. Ongkeng. Tetap saya bela, saya punya majikan. Kenapa itu tutup pelatih kejadian lurus jalan? Iya, Bang. Berapa banyak keamanan mati? Kita menang. Bang, saya menang. Iya. Lu punya apa anjing gua? Lu jadi ngapain itu? Gue. Oke, kita. Hei, kemari lu. Makan nasi jadi kentut. Beda, beda. Sial nih anak. Jangan ngomong buat. Jangan. Sama perempuan mah getol nih anak nih. Ngadu peleh mulu. Giran lo. Kalah gua lemparin lo. Ya elah nih anak. Ayo. Hei. Bang, minum es nih. Ayo pulang. Dulu, Tolil. Jangan pulang-pulang aja mentang-mentang udah dibayar lu. Oh, iya ya. Iya, belum sana kalah. Lah, nih gua. Siapa lu punya nama? Oh, si Ongkeng asli anak Serang Banten, Bang. Lah, rumah lu di Blingbing. Saya juga ngontrak ke sono. Serang-serang Banten lu. Nggak ada pengen diongkosin aja lo sama gua. Iya. Ongkeng. Saya, Bang. Jadi lu berkeras di hadapan gua. Wah, udah pasti. Ini yang disebut anturan gua ngebunuh berdua jadi bertiga sama kebangusan lu. Nggak gampang, Bang. Gampang gambar tembakau Cina boleh lu ambil, tapi ini si Ongkeng yang punya. Jadi begitu? Iya. Lu tetap berkeras, Ongkeng? Tetap gua bakal gua bela, gua punya majikan. Lu bakal berkeras juga. Iya. Sayang disayang blibis mandi sepanjang kali. Warung bingung gedong sawangan. Sayang disayang blibis mandi sepanjang kali. Gua ditabok mulu ini, Dol. Lah tadi lu nama gua. Kring. Kring. Dia mau tabuan. Berani nama gua. Wah. Anak gua Haji Ali. Ayo, Kring. Dol, panjang amat, Dol. Apa lu? Jadi Kring. Kring. Lebay ini. Iya. Ayo. Jadi, Berani gua. Tuh. Beneran mukul. Lah itu karena gua minggir. Tuh. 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 Gua anak benteng sekolah. Gua anak benteng. Tuh. Tuh. Tabuk beneran lah. Tangan lu lihat. Tabuk begini tuh. Iya. Siaran lu. Apa lu? Lu tetep berkeras dulu nih. Hah? Gak bakal jatuh gua. Ayo, musyrik. Buset kafir. Minggir lo. Minggir. Iya. Hei, kerja. Kalah lu. Alah, Bang. Makan pengen nambah. Jadi gimana, Ongkeng? Ayo, pulang. Lu tetep bakal berkeras? Tetep gua bakal berkeras. Thank you. Ngaku jagoan lo. Awak kecit kayak orang cacingan mau ngelawan gua. Udah gua bilang dari awal serahin. Lu pakai bekeras sama gua lu. Bang, minum bang. Usah. Gua sampai kaget. Banyak itu duit buat tanggal 15. Coba hitung. One sipo sipo one. Ye. One sipo sipo one. Totalnya. Tuh one sipo. Masih. Jadi gimana nih bang? Udah. Duit kita dapat. Betul. Kita tinggalin. Tinggalin. Ah, ayo jangan lama. Lu jangan teriak. Teriak buat tabukin. Itu taruhan gua buat tanggal 15 ya. Jangan lebar sial. Diam. Belaga. Jol, Jol, lu digebukin sampai nongtot itu. Ini dari sononya. Majikan, Doli, Eng. harta benda nggak apa-apa dibawa, yang penting nyawa majikan selamat. Sekarang begini. Iya. Emang kita udah telanjur teguling di pasar. Betul. Kita lanjutin juga duit udah diambil sama Bener, rampok. Tuan. Udah kita balik aja kita Ayo dah. pulang ke rumah. Ya. Kita pulang dah. Buset, masih banyak orang. Rajali yang disebut nih manusianya. Rajali berduduk mencari keamanan 2 tahun lamanya. Baik, sebelum Rajali tinggalkan rumah tangganya atau tengok pekerjaannya, lemaskan badan, goyangkan kaki, selaku lagunya. Baik, cukup kiranya peringatan saya. Saya iguana tengok punya saya punya majikan. Jono yang tersebut. Nama gue si Jono malam ini. Hari ini gue jadi orang kaya. Mengingat tempo hari gue menemukan bayi. Emang tuh anak membawa berkah. Gua dapet si Bayu, akhirnya gua jadi orang kaya. Selepas dia udah besar, makin nyewotin kemarinya. Hah? Rejeki emang rejeki tuh anak. Tapi gue bingung. Malam ini kadang-kadang dia pengen minta duit buat mabok. No, sama Jaro Subur nong ngeliatin aja. Ra, oh iya. Siap. Numpang lewat nih gue di sini nih. Punya bini kecil. Anak atuh lagi si Usup emang dasarnya dia mah keturunan gua. Keturunan santri. Bapak menyanya jawara. Ya, sebelum tengok punya bini kir pendapat selaku lagi. Cukup rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nih hari panggil bini. Malu. Mana malu? Tuh. Lagi nih. Ya, mana lu? Balik. Ini diturun banget tuh. Apaan? Ye, ilok seorang separo. Jurumudi gua. Ye lewer. Malu. Mana dia? Apa sih bapak lu? Teriak-teriak mulu. Mengapa? Lu ngapain aja di dalam? Lah perempuan mau masak, Bang. Pakai ditanya ngapain? Namanya seorang punya istri seorang juara. Apa bedanya Bang ngopi? Seduin gua kopi apa? Lah emangnya pengen ngopi? Pengen ngopi gua malam ini. Emang lagi uring-uringan aja gua malam ini. Lah emang apa nguring-uringan? Mikirin si Usup. Ngapa emang anak kita? Emang bener dia yang namanya anak angkat. Dulunya gua ambil, gua angkat jadi anak kita. Akhirnya kita jadi orang kaya. Bang. Kenapa? Jangan begitu, begitu-gitu kan anak kita. Ngomongnya jangan kenceng-kenceng, kagak enak sama dia. Biar kata dia anak kita, biar kata dia anak pungut kita, kalau emang namanya ngeselin bagaimana malu? Ih Bang, kenapa? Abang mah emang iya bisa ngomong kayak begitu lah. Saya udah berdarah daging Bang, jangan ngomong begitu, jangan kenceng-kenceng, kagak enak saya. Aduh, anak saya itu pan juga. Biar begitu-gitu Bang, biar kata anak angkat itu anak saya. Malu? Hah? Ini bagaimana ini ngomong-ngomong ini? Anak kita. Yang mana? Anak kita dua. Si Wahyu. Si Wahyu? Iya. Mengapa dia? Kemana dia? Ada di dalam. Tuh dulu saya tanggil. Gue bingung tuh anak santri asal pulang bawa-bawa bekal mulu. Tang. Pegel. Wahyu. Si anak gue paling ganteng itu dah. Mana? Wahyu. Tang. Saya mana ya anak gue ya? Waduh, anak mama. Anak emak bangun tidur. Tuh. Anak baba mah. Ini si tolong. Lah bapak lu bagaimana ceritanya digelar di situ dia tidur situ? Ini ngapa lu gelar kain di situ lu tidur di situ? Ya, kata gua tolol anak gua. Gua kata anak geblek tetep anak gua. Iya biar gitu-gitu bapak anak kita pak. Yuk, udah makan tong. Tanyain tuh malu tuh. Baru bangun sayang. Ilah, baru bangun anak saya ini. Tangan sama bapak mah. Sen mau bapak tong? Iya. Biar kata kita duduk bareng tetep cium tangan hari ini. Hah? Apa emang ini? Kenapa? Habis cebok tadi dia agak cebok tadi. Hah? Bau emang masih apa itu? Loh, tadi gua habis makan fried chicken. Wah, loh. Terus bau itu. Gua apa? Tekoto. Tadi kali chicken yang jatuh di tekotok. Borok makan kandang ayam lagian. Ini emang dasar malunya tuh ngintilin asal gua makan ngikutin. Bapak lu mau bukan makan ayamnya. Lah habis makan apa itu? Dia ngegado tai kotoknya. Bayo. Lu ngapain aja di dalam? Baru bangun ini saya. Waduh. Namanya dasar anak juara. Bangun tidur, ngambek minta makan. Ini ade lu mana ini ade lu? Yusuf. Iya. Panggil A, ade lu panggil A. Yusuf. Yusuf. Pelan-pelan ah. Wih, lah galak amat lu sama ade. Iya. Bontot. Emang dasarnya tuh anak ini bebolehan gua itu. Sup. Yusuf. Ya ilah Iya. anak mam. Lu makan apa itu? Lu makan apa lu? Lu nyari apa, Sob? Ah. Ini anak kata gua abis tahlil ini. Belum pesantren begini nih anak. Lama kagak sampean dia. Iya. Ya, elah di bocah bener-bener ya. Padahal ini anak gua turunin dari santri. Dari Cilongok. Lah pulang-pulang gala laler lah dicomotin. Anak sih. Gara-gara gila. Kenapa? Duit. Jepen duit. Saya mau beli es. Tempo hari mana duit yang gua kasih gope? Habis. Ye. Kasih bapak lu, kasih. Ya lah bang duit. Ah, apa ini? Ya ilah. Ini buat Bagi duit mah. Lu sama malu kali malu no. Ada bapak mah itu. Ye, nyeloncong amat lu sama bapak lu. Nih kantong nih, kantong. Kasih, Mbak. Kasih. Nih celana, celana. Ye, kagak ada torek. Udah tadi dari Baba Haji Ali gua kasih si Dinda no. Saya nggak kebagian. Lagi ngaji anak gua lagi ngaji. Kalau anak juara begini nih. Et ete ta ata. Tuh. Etata etete. Sakit mata jangan nete. Ngaji di mana emang itu? Ini anak ngaji bener Lu loh. ngajinya begitu, Tong. Baris patah di atas. Tuh, baru. Wah, cakep. Baris kasro di bawah. Baris doma di atas. Tanwin patah di atas. Wih, lah pegel gua mau berak ini. Tanwin kasro di bawah. Duh pinter banget anak gua ngaji. Tanwin doma di atas. Baris di atas. Ini anak habis makan kerang kali ini. Ica, entong Ica ya. Oh, pinter, Pak. Buset, ngajinya bener-bener Lu ngaji pinter. lu. Ba tanwin pataban. Ba tanwin doma bun. Widih. Tambel ban ditambel ama sabun. Wih lah. Hah? Ama sila yang ngapain pakai sabun? Entong Ica. Bisa tong. Entong Ica Aji. Iya. Tapi ngomong-ngomong tangan mah gemeteran. Jadah. Ah, gua bacok lu. Hayya ala sholat. Hayya alal falah. Hoye, hoye, hoye. Lah, lah pernah ngaji begitu. Ayo lagi. Kayak gua demen kalau selawatan. Bapak lu Ngapa? salah itu ngajinya. Itu dinyanyi apa selawatan itu? Lah salah. Itu mah namanya dongdotan. Seh. Baba, Nah, apa tong? Wih, anak baba. Iya lah. baba. Ngapa? Entong beliin sepeda listrik. Sepeda listrik. Entong pengen pakai sepeda listrik. Oh, yang kayak anak-anak sekarang. Heeh. Oh iya, lo pakai sepeda listrik. Buat apaan lo? Kita buat jalan-jalan Beliin Pak, beliin. Jalan-jalan kemana? Ke Tanjung Pasir. Oh iya, jangan di sana ada anak pang. Ada anak apa? Anak pang. Yang antingnya gede-gede, Pak. Iya, yang kupingnya anting-antingnya kayak pelek gede-gede baseng. Oh, itu anak pang. Anak pang, jangan di sana udah. Mbak. Apa lagi? Entong gak enakin amat, Mbak ya? Ya emang apa? Rerasaan. Nah, ini rerasaan lu enak apa enggak ini? Udah tahu, Mbak. Kenapa? Entong kayaknya gak enak rerasaan amat di keluarga kita ya. Lah, emang apa lu apa yang dirasa? Mbak, ngapa itu, Pak? Bocah. Wih. Pak. Ngapa? Emang entong abang entong sayang gak sama entong? Atuh kuku. Ya sayang lah abang lu. Saya tuh diambilin minum sama lu tuh. Abang bang. Pahit. Woi, kopi sajian yang pahit itu. Enak. Iya. Siapa tuh ah sayang banget sama adenya, Mbak. Ini yang gue demen namanya punya anak makmur. Lah. Oh. Panas. Pelan-pelan Bayu. Oh, panas Bayu ya. Pelan-pelan yuk. Emang dasar gigi adek lu ompong sebelah. Bempel. Panas. Pisangnya. Pisang kali mau. Ini lah buat entong aja lah. Pisang dari situ dah tuh. Iya. Iya. Entong ngimpi, Mbak. Ngimpi apa, Tong? Angin dari seberang utara gede nabrak rumah kita. Waduh. Serem amat ngimpinya anak saya. Mana entong ngimpinya malam Jumat? Malam Jumat? Iya. Itu angin dari mana itu? Dari seberang utara. Seberang utara? Iya. Wah, itu kemarin gua masang pakong gak kena. Entong ya, ngimpi. Itu mau togel. Hei. Coba bawa ke Lemo sama bae dia. Oh, bawa ke Lemo. Waduh. Ada lagi. Terus apa lagi? Baba tahu artinya. Nah, gua bingung nih. Mbak, itu kenapa? Mimpi buruk bukan, Mbak, itu kagak enak juga. Entong mah takut kejadian di keluarga kita. Nah, Tong. Iya, Bang. Yang namanya mimpi mah itu mah kembang ini. Iya, Tong, benar kembang itu. Pikiran. Kembang ya, tidur. Entong dikata tidur kagak pules. Iya. Terus dikata pules, ya kagak. Tidur ayam kalau kata orang beling-bing. Tidur ayam-ayaman. Iya. Tidur ayam-ayaman. Iya. Sekarang bangun dulu. Entong mikirin aja, Mbak. Gila, jangan dipikirin begitu mah. Salim, Mbak. Lah iya, oh iya, yang bener sama Baba. Jangan galak-galak ah. Apaan? Jangan galak-galak. Gua kalau mau ngajarin anak emang begitu. Masuk lah cium tangan kagak sampai. Atau jangan sampai nama di belakang. Ngapain lagi tuh lu bawa? Ya, minta beli motor di dalamnya udah ada, Pak. Astagfirullah. Dah iya. Terus? Motornya belum ada. Gini anak. Maksudnya lu pengen beli motor? Iya. Lu baru punya helmnya? Baru punya helmnya doang ini. Wih lah. Namanya anak muda pengen jalan-jalan apa? Wih lah, baba. Ere Subur. Mana itu dia? Kabur Ere Subur. Ini bagaimana aku pengen beli motor ini? Mana Haji Ali kabur lagi. Yeee. Bapak, jangan galak-galak. Lah kagak. Pengen beli motor lagi. Anak mah wajar minta sama bapaknya. Ini ngomong-ngomong gue punya centeng lagi nih. Udah 2 minggu ngomong sama Cuti. Terus? Lah ini udah 2 bulan belum datang-datang. Lah iya ngomong-ngomong kagak kelihatan dia, Bang. Jiran gaji goceng aja ngotot sama gua. Kagak ngenakin juga ini perasaan saya jadinya ini, Bang. Kalau ada centeng bilangin gua pengen ngopi dulu di dalam. Iya dah, saya udah seduhin lah. Salam. Bang Centeng. Waduh, Sob. Ini baru datang sih, Bang. Iya, mohon maaf. Ada halangan sedikit di depan. Bapak ada? Bapak ada. Apa Bang Centeng lama amat liburnya? Ya, di kampung lagi banyak hajatan, Bu. Kondangan jadinya, Bang. Iya, kondangan dulu, banyak kondangan. Ya dah. Ntar saya panggilin dulu. Aman kan, Bu? Aman. Ya udah, ada Bapak kan? Iya, ntar saya panggilin dulu dah. Bapak. Pak. Ada Centeng. Ada apa? Ada Bang Centeng, Pak. Kan? Duit. Neng. Gimana kan? Kabarnya sehat? Sehat. Ini lu dari mana ini lu? Ya mohon maaf kan, karena di kampung banyak acara kan, banyak kondangan. Oh, lantaran lu telat di wilayah lu banyak kondangan. Betul kan? Emang kebenaran malam ini gua lagi tunggu-tunggu kedatangan lu. Sebab apa? Gua udah dipercaya sama warga, udah megang wilayah. Tapi selama saya tinggal aman aja kan kan? Nah, kalau selama lu tinggal makanya aman-aman aja ini mah. Ah syukur kan. Ada pekerjaan kan kira-kira kan? Nih ngomong-ngomong emang kedatangan nih gua lagi arep-arep. Ah syukurlah kedatangan saya arep. Ini kita kan ditugasi nama Tuan Bek. Hah? Kita disuruh melihat pergudangan. Oh pergudangan yang di Simpang 3. Nah pokoknya yang dari Celincing sampai Tanjung Priok ke Kapuk itu udah bagian gua pen. Betul betul betul. Nah sekarang lu nggak usah lama-lama nih. Nggak usah lama-lama. Lu nganterin gua. Kita tagih di wilayah Celincing. Iya kan? Pokoknya sampai di mana saya ikutin dulu kan. Malu malu. Mana? Apa sih bang? Nih, abang mau berangkat ke Celincing. Lu jaga anak-anak di rumah baik-baik. Anak kita iya lah bang. Jangan sampai pada berantem. Ya. Ora, sama saya mah aman. Aman. Usup, ayo. Nih, bapak mau pergi nih sama Centeng ya. Ongkos nggak bapak? Ye, ongkos. Salim bapak tong, salim tong. Salim yang benar. Salim bapak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya. Gila. Nama encing nggak salim. Nggak ada. Nama encing kita pengen salim, Pak. Lah iya. Salim, salim, salim. Salim sama bapak mau encing lu. Nah. Lah. Ya, lu di rumah panggil lu, penjaga malu nih. Iya, Cing. Dulu, Bu. Bang. Wait. Abang jangan lama-lama. Kagak, bentaran doang gua mah. Abang mah harusnya suka lama, ah nggak enak saya. Wih, lah jangan di ngomong di sini lah. Gua nggak enak. Udah Abang. Pokoknya mah, lu jaga rumah, lu jaga anak. Tugas lu bagian di rumah. Iya dah. Ya. Abang hati-hati. Bilang itu anak-anak jangan pada berantem. Jangan lama-lama saya sendirian. Udah ya, udah nggak lama bentaran doang gua. Nagih doang. Ya. Benar ya? Ya, Miko. Ya udah hati-hati. Ya, bapak lu pergi juga. Ma. Ah. Ini kan bapak udah pergi. Iya. Tadi saya minta motor nggak dikasih sama bapak. Ya kali bapak lu belum punya duit. Sabar apa tong? Sabar. Ma. Ma emang nggak punya simpenan duit apa di rumah? Ma, duit dari mana? Bapak lu belum ngasih. Ma, entong sholat dulu ma ya. Iya, sholat di sana gi. Iya, entong mau ngambil air wudhu. Doain bapak lu ya tong. Iya, ma ya. Iya. Yang benar. Sholat yang benar 7 waktu. Ma. Ah. Saya mau minta duit emang nggak ada. Lu mah kalau kata emak kagak ada duit, lu mah kagak ngerti tong. Yuk ngerti apa tong? Jadi saya mau pergi pakai apa ini duitnya nggak ada? Ya udah jalan sama temen lu sana. Jadi saya mau jual tanah bapak aja ya. Eh? Lalu tanah bapak lu jual gimana ceritanya? Tadi saya nggak punya duit bagaimana? Lu mah bener-bener yuk. Orang menjadi orang sabar yuk, sabar. Jadi emang mau nggak mau ngasih nih? Ya mah duit dari mana? Ayo. Ma. Ma. Ma kenapa Ma? Oh, ayo. Bener-bener lu yuk. Tadi minta duit nggak bakalan dikasih. Ini orang ini orang tua kita Pak. Gua capek yuk, lu buset lu bener-bener yuk. Doraka lu tang. Abang tega amat bang. Ma sendiri bang. Jangan bang, ampun bang, ampun. Dari hari gua minta duit nggak dikasih. Hah? Ini orang tua kita bang. Ampun bang. Ah. Ini emak kita sendiri, Bang. Kalau dari tadi gua minta dikasih nggak bakalan kejadiannya begini. Wahyu, lu bener-bener tong. Ya Allah. Ini malu ya. Lu jangan begitu tong. Wahyu, adek lu ya. Ya Allah, ya Allah yo. Wahyu. Ya Allah. Ya Allah. Sakit. Aduh, aduh, aduh. Kalau tadi dikasih nggak bakalan masih nggak mungkin sampai sekarang. Ampun yo. Ya Allah, lu jadi kagak tahu diri amat. Yo jadi anak yo. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Wahyu. Wahyu itu adek lu yo. Wahyu. Ya. Aduh. Ampun Tong, Ma jangan lu siksa begini Tong. Jangan malu siksa begini Tong. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Wahyu. Udah pada bangun dah, pada bangun dah, pada bangun, pada bangun. Bang, abang tega amat sih bang. Ini kan emak kita bang. Abang kenapa ngucap bang, Ngustap? Tadi gua minta dari baik-baik sampai gua kasarin lu kagak bakalan dikasih lu. Kalau emang lagi kagak ada, emang mau dikata apa bang? Udah sekarang begini aja. Bangun mak. Bangun, bangun dulu, bangun dulu. Astagfirullahaladzim Wahyu lu benar-benar tuh yuk. Aduh. Mak, Apa Tong? saya mau minta duit kan tadi nggak dikasih sama mak. Ya mak duit dari mana Tong? Lu mah bener-bener Tong. Ke rumah gede duit kagak ada, orang tua goblok. Astagfirullahaladzim. Tolol. Wahyu. Goblok. Ngomongnya lu sama orang tua begitu astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kesurupan kali ini si Bayu Ji. Lu diam lu, setan lu. Astagfirullah. Wahyu, emak gak gede lu begitu yuk. Sabar mak. Sabar. Aduh. Udah sekarang begini aja mak. Saya duit kagak dikasih, saya minta jatah saya aja warisan. Bagaimana? Astagfirullahaladzim yuk. Emak mah kagak berani ngasih yuk. Lu kalau mau berani mengasih minta sama bapak lu yuk. Pokoknya dikasih nggak dikasih tetap saya mau warisan saya. Astagfirullahaladzim, ayo lu bener-bener. Mana naruh di mana biar saya yang ngambil? Mak kagak tahu yuk bapak lu punyanya di mana. Wah, bohong. Wahyu. Astagfirullahaladzim, ngapa abang lu begitu Tang? Yang sabar mak. Ya Allah. Yuk, mak kagak tahu. Bang, urusan surat tanah sama bapak yang nyimpen bang. Mama nggak tahu menau, bener lah swear. Lu jangan bohong lu, ada bangsat lu. Orang tua tolol, surat tanah kemanain? Ayo, astagfirullahaladzim. Waduh, ampun yo, ayo. Udah, ayo, ayo, adek lu yo. Jangan yo. Allah Akbar. Abang, pulang bang. Ya Allah, bang. Itu adek lu yo. Astagfirullahaladzim. Waduh, bangun ayo. Sedang diturut, sedang disayang. Ayo, aduh, ampun. Jangan yo, jangan ini adek lu yo, ini adek lu yo. Allahu Akbar. Ampun, Ya Allah, ya Allah. ampun beribu-ribu ampun bang. Ampun. Jangan nangis, air mata buaya. Astaga. Emang bener mama kagak tahu menau bang, bener lah swear deh. Lu jangan bohong lu. Iya. Ada bangsat lu. Astaga, Bayu Bang. bener-bener yo. Aduh. Dulu bang capek. 10 jam yuk. Aduh mak, sakit semua badan mak yuk. Lu segitunya yuk sama emak yuk. Emak gede-gede capek gede lu yuk. Ya Allah yuk, lu mau ngapa begini Lu sama tanah mau emak? taruh mana? Emak kagak tahu. Jadi saya minta bagian saya aja udah beres. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Yuk. Lu masih segitunya sama emak lu. Gua gedein lu capek yuk. Jelas saya marah sama emak. Gua capek. Asal lu tahu yuk ya. Hah? Anakku cuma dia. Lu cuma anak pungut lu kalau tahu. Hah? Saya anak pungut. Lu cuma anak pungut. Kalau saya anak pungut kenapa nggak ngomong dari awal? Kalau saya memang anak pungut. Apa mak? Ya Allah, mak kelupasan tuh. Dari awal. Ayo. Bang, udah bang, ampun bang. Kenapa ini hari lu udah baru buka? Baru lu ngomong kalau gua cuma anak pungut. Ayo. Udah bang. Ya Allah. Apa salah saya ya Allah? Bangun mak. Ayah nggak tega mak. Ngeliat mak digini nama abang. Coba mak bangun dah. Ya Iya. Allah mas sayang tong lu berdua. Ya Allah. Mak. Jadi ini hari saya nggak dikasih. Mak kagak tahu tong. Dan ini hari saya mau pergi aja lah dari rumah. Udah. Jangan, yo jangan yo. Ya Allah ayo. Jangan yo. Ya Allah. Abang lu tuh. Ayo mak bangun dulu dah. Ya Allah bagaimana ini bapak lu kalau nanya. Udah mak bangun dulu ya. Ayo mak yuk. Aduh kita masuk aja bang. Yuk dong yuk. Aduh. Ini hari saya bingung mau pergi kemana. Karena rasa sakit hati saya. Baru awal baru ngomong. Ini hari baik saya jalan sejalan-jalannya. Hei, anak-anak. Padi lulut si padi maya. Makanya kita berhasil dari itu. Kita tetap jalan kita cari uang. Padi lulut si padi maya. Aduh. Lupa diceret tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Pecere muda, apa rasanya? Surabaya berupa-rupa. Ya kalau sapu tangan jatuh di lumpur. Surabaya berupa-rupa. Surabaya berupa-rupa. Ya kalau sapu tangan jatuh di lumpur. Aduh, suruh lupa nggak bisa lupa. Buat Baba Jali yang punya depan. Sebentar di waktu tidur. Suruh lupa nggak bisa lupa Bang Komeng. Suruh lupa nggak bisa lupa. Ya kalau lupa sebentar di waktu tidur. Buat Bang Komeng, Buat Baba Jali. Kipir ada buahnya layu. Ya kalau jambu hijau jatuh di tanah. Ya kipir ada buahnya layu. Kipir ada buahnya layu. Jambu hijau jatuh di tanah. Perasaan jalan udah jauh ini. Bingung mau pergi kemana. Karena rasa sakit hati yang membuat saya pergi. Mana kagak ada orang lagi. Bangsa nih, Bang. Hei, anak kuda. Waduh, tak ini duit nih. Duit. Kulitnya putih, orang kaya ini mah. Pasti. Iya. Coba, lu tanya dong. Anak yatim. Anak yatim. Anak yatim kalau kaya gimana ya? Kalau anak yatim duitnya banyak mengapa emang? Iya. Wah. Coba tanya-tanya. Kemari kau. Kemari. Tanya baik-baik. Mana? Saya mau pergi bang. Wah, pergi kemana lu? Bingung ini saya mau pergi kemana. Kan bingung. Kan bingung lu. Pergi mana gua nanya? Mungkin dia bingung karena kebanyakan megang duit. Nah, itu. Ngomong-ngomong lu punya duit? Saya? Iya. Saya mah ada. Nah. Nah. Ada. Ya, ada nih. Ada nih. Lu ada kan? Saya ada. Saya. Duit. Enggak. Lah, PA. Si tolol. Ini yang disebutnya yang nyarinya keder, yang ngasihnya keder. Aduh, Bang yang ada. Ini yang disebut binatangnya di air nyari makan di darat. Lah. Emang abang-abang ini berempat yang jelek-jelek mau ngapain? Ini anak. Ini anak bangsa nyelongcong nih anak ini. Saya mah kan cuma nanya. Ini anak lahirnya di mana kali anak ini? Nyelongcong nih anak ini iya. Hei, Saya bang. siapa punya nama? Saya Bayu bang. Bayu. Iya. Dari mana ke mana lu tong? Saya dari rumah. Dari rumah? Pergi, bang ya. Mau pergi kemana lu? Bingung saya mau pergi kemana. Jadi tolol nih anak. Mendingan lu ke Pondok Jagung. Ngapain? Ikut si Buluk mau lu. Buluk. Iya. Buluk ngapain sana? Ah nuangin ono di sono. Nuangin. Iya, nuangin air jam-jam. Wah, mau saya. Mau. Ah, Oh, iya Jabalai. Mendingan lu jadi marbot jengking. Bayu bingung mau ngelangkah kemana? Bener bang. Dari rumah niatnya mau nyak. Ya ilah. Dah. Tau gue bacokin mic nih, setan. Jagoan lagi ngomong dibetot. Beo, Ya bang. punya duit lu? Saya? Iya. Nggak punya bang sepeser pun. Waduh. Bapak mau lihat? Periksa. Nggak ada, eh. Iya, nggak ada, Bang. Kagak ada. Iya. Ya. Nggak tahu gue diusir lah. Nah. Emang sebenarnya mah tampangnya ganteng. Tinggal laku mau ucapannya nyelongcong nih anak ini. Nggak ada kesurupan setan Cina kali ya? Waduh pak kesewan lo. Oh ditanyanya nerenteng nih anak. Ini abang ada apa berempat? Ngejegat saya. Gua niatnya mau ngebegal lu. Kalau memang lu punya uang. Abang mau ngebegal saya? Abang salah, saya nggak punya duit kalau ngebegal saya. J, gak punya duit. Sekarang abang mau punya duit berempat. Ini. Abang mau punya duit? Lu jangan ngebohongin gua, bawa tempeleng nanti. Benar, benar, benar. Lu sabar setan. Lu mau punya duit kan? Enggak. Ini anak, waduh. Dengerin dia ngomong lu, dengerin. Ini anak kalau bohong gua tempeleng nih anak nih. Nih hari abang nggak punya duit. Jangan nunjuk gua pajak. Setan. Jagoan ngomong sama jagoan tunjuk-tunjuk. Rem jadil nih anak. Ini anak turunan siapa anak ini? Setan nih anak ini. Rem jadah. Ngomong nunjuk, baru gua bacok. Tok, tok, tok. Nang sono no. Apa begitu maco lu? Ini anak lahir lo bang batu nih anak ini. Nggak kenal orang. Orang matong kalau ditanya sama yang tuaan saya bang, saya cek, saya mama. Ngomong yang sopan lo ngomong tua bangka setan nih anak nih. Punya duit nggak? Ye, nongtong nih anak ini. Nah, atuh masalah ngomongin duit matanya melotot baru nunjuk pengen gua bacok ini anak nih. Ya abang nggak punya duit. Nah, ngomong yang bener. Gua nggak punya duit, pusing gua. Abang mau punya duit? Jelas. Bagaimana abang kerjasama dengan saya? Nah lo, di sini dia. Tak dulu. Ini anak curiga sama curiga gua. Iya. Memang kalau emang rencananya bener. Betul. Rencana duitnya kita ambil, orangnya karungin. Nah, Laku ditimbang sekilo 20.000 nih anak. laku. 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 Gua timbang enak nih, dilelang. Kalau memang lu ngata mau kerja sama sama gua, apa kerjasamanya setan? Di hari saya diusir sama orang tua saya bang. Iya. Ternyata itu orang tua angkat saya. Orang tua angkat lu. Ya. Oh, lu merasa sakit hati? Saya merasa Makanya lu mabur dari rumah tangga orang tua lu. Benar bang. Gua mau tanya. Berarti lu jadi anak kurang bersyukur kentut. Aduh. Udah dipungut, ngelawan, tolol. Udah kan gua bilang, ini anak emang turunannya loncong. Makanya mabur. Durasman lu. Durasman durhaka, udah lagi PA. Kawin dengan 15 tuh. Udah, udah, cerita. Bang bongkar palang pintu. Waduh, uang sabun setan. Mentang-mentang lu yang kawin lu palang pintu lu. Ayo lu katakan, di mana orang tua angkat lu yang punya uang banyak? Ayo bang, saya unjukin, kita berangkat ke rumah. Bentar dulu. Kalau memang lu meleset perjanjian sama si Bongkar, lu bakal gue bikin mampus asal lu tahu. Saya bakal tepati janji. Bang, tangan di atas mantra air. Oh ya iyalah, aduh, biar pulpanya gede amat lu. Bang, yang sekarang mah hukum kan. Pilok penjahat pakai matre. Wow, penjahat pakai mata ini. Jangan lu colok bukunya, matanya lu colok berpecong tuh anak nyelongcong Lu tuh. kalau ingkar janji terhadap gua berempat, lu bakal gua bunuh mati lu. Tanda tangan. Ini saya tanda tangan. Iya. Di mana ini? Ini di sini tolil. Saya mah kan nggak bisa baca saya. Ya. La ilaha illallah. Emang anak lahir emang di lubang batu nih anak ini. Goblok, anak. Kagak bersyukur, udah dipungut tolong. Nih, yang benar, tanda tangan. Emang bagaimana tanda Tuh. Kalau tanda tangan bagaimana? Tanda tangan tolil. Ini, gini aja ya. Nah, coret. Buat saksi Bapak RW. Mana RW lu? Ye, RW. Ada yang nyere subur. Mana? Oh iya benar. Bayu punya nama. Perjanjian antara bongkar dan anak buahnya. Jangan coba-coba lu mengingkari janji. Andai kata lu mengingkari, lu berarti lu mencari mampus. Kalau lu mengingkari Wah, nyenak galak nih anak ini. Cuman tolol. Ayo, lunjukin di mana rumah tangganya orang tua angkat lu. Ayo, Bang. Gua bakal ngintil dari belakang. Ayo. Lu makan mie kegoyor penyanyi gampang lo. Ini anak-anak. Ya. Bukti udah kita kantongin. Iya, perjanjian udah. Udah. Emang tuh anak tampangnya tampang orang kaya. Iya. Ya. Pasti uangnya banyak. Betul. Andai kata hasil. Ya. Kalau ya iyalah. Orang ngomong diturunin tolil. Aduh. Tapi ngomong-ngomong tuh anak muda mirip sama abang. Ada abang tuh. Gua. Iya. Mau diem mic nih. Mirip gua. Iya. Emang iya? Iya. Keponakan gua tolol. Gua ajarin manjak biar pulang bawa duit. Ya. Udah. Iya. Sekarang intilin anak muda yang tadi. Ayo berangkat. Udah jauh lagi. Jangan berisik. Bebangusan lu yang berisik. Waduh. Bayu. Iya, Bang Bongkar. Bener ini rumah angkat orang tua lu? Ini rumah angkat orang Enggak tua. salah. Enggak salah. Ingat perjanjiannya. Andai kata lu meleset, gua mampusin. Jeglok. Gasir. Sama kasir. Ngeloncong gua ngambil. Yang megang di. Kan belum dibagi dua, Bang. Tolong! Tolong! Aduh. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Itu punya saya, Bang. Bayu. Ini orang tua angkat lu. Waduh, boto juga. Ma. Waduh, ini anak. Ma, ada maling, Ma. Ada maling. Ma. Sial. Itu punya kita dong. Ma, abang itu mah roman-romannya, Ma. Apa? Jangan, Bang. Jangan. Pak, ampun, Pak. Ampun. Bayu, lu balesin. Sakit hati. Hei, Pak. Apa lu? Ini kenapa ini kenapa? Halo? Wah. Ini kenapa kok pulang lo pada berdua? Ada apa ini, Bu? Bang, ya Allah bang, rumah kita bang, habis bang, rumah kita habis. Rumahnya laki pulang sedih amat. Ya Allah bang, rumah kita kerampokan bang, ya Allah. Bener lu? Habis bang, semua habis. Harus yang bener lah. Bagaimana ini bang? Dia ngambil bungkusan warna putih. Iya bang, bener bang. Banyak serem-serem banget bang. Ya Allah, ini bagaimana? Nggak beres juga nih. Bungkusan putih diambil. Iya bang. Waduh, mana ada pekakas gua lagi itu. Ya Allah, bagaimana ini bang? Ini ngomong-ngomong si Bayu mana ini? Bayu. Hah? Si Bayu mana? Lu yang ngomong ah, gua nggak kuat ah. Emaknya yang ngomong, gentong udah nggak sanggup. Aku bacok lu, anak sih. Nangis sih kayak orang kegencet ini lu. Ya Allah bang. Kenapa? Jadi begini bang. Ya. Si Wahyu dari minta motor, kagak kita kasih, emang abang kagak ngasih duit saya. Terus dia galau-galau minta harta bang, minta jual tanah. Saya kagak berani ngasih. Saya bilang nunggu bapak lu pulang tong. Marah bang, saya disiksa sama si bontot. Dia marah? Marah bang, saya disiksa bang. Rumah habis bang, diacak-acak sama dia bang. Oh dia bisa berani-beraninya dia ngambil pekakas gua sama kakak gua. Tuh kan. Saya juga udah lihat kan, emang si bontot anak juragan itu yang pungut tuh lokatnya bagus kan. Bukannya apa itu anak kepengen dari gua itu. Gua boleh nemu itu, kalau nggak ada dia gua nggak bisa kaya. Iya tapi kalau buat bawa-bawa petaka buat apaan? Ini ngomong-ngomong gua mau tanya sama lu. Kalau si Bayu mau ngambil harta gua, dia nggak mungkin sendiri, nggak bakalan berani. Gua percaya. Sebab apa si Wahyu emang udah gua percaya sama anak gua. Bu, berapa orang bu kira-kira bu? Tanya. Bang, ada berapa orang tong? Berapa? Ya, Wih lah. tanyain anak idiot lagi. Yang benar. Itu lo ngitung bagaimana begini lo? Berapa? Berapa? Berlima kayaknya. Berapa mah, Bang. orang? Berlima cing kayaknya mah. Kayak iya kayaknya mah Ya, beneran. jangan pakai kayaknya. Orang banyak. Coba hitung. Kita Yang lagi benar, yang benar, yang benar. Ada yang PA. Iya, terus. Ada yang pakai topeng. Ah. Ada yang tolol. Iya. Ada yang serem, Mbak. Rambutnya gondrong. Gondrong. Rambutnya gondrong. Iya. Lo kenal namanya siapa? Enggak. Ayah kenal abang doang, Mbak. Berarti kan dalangnya anak juragan. Oh, jadinya ulahnya si rampok ini anak gua juga. Yang ngasih gambar. Waduh. Karena mungkin dia sakit hati kepada juragan. Jangan-jangan dia bekerja sama preman Tanjung Priuk. Nah, itu yang saya takutin kan. Mbak, mohon maaf, Mbak ya. Kenapa? Entong mah mau nanya. Nanya kenapa? Entong kan elon tahu. Entong mah keinget-inget emak yang ngomong, lu mah anak pungut. Kata siapa? Emak ngomong keceleposan. Sup. Sebenarnya malu adek abang. An yang ngandung juga malu, kan yang bikin gua juga. Yang bener apa, Mbak? Kalau emang satu kandungan satu pabrik mah nggak begitu. Usup nggak digecek-gecekin. Badan Usup pada sakit. Gan, mendingan kasih tahu aja Gan. Iya. Baba coba dah ceritain yang jujur. Apa bener ngimpi entong waktu malam jemaat? Sup. Sebenarnya emang bener apa yang lu kata. Si Bayu emang bukan abang kandung lu. Jadi bukan abang kandung entong. Bukan. Ai. Ayo nangis gua gamparin Iya. lu jadah. Anak kalau nangis aja lu. Kenapa Baba nggak ngomong ke entong? Tong. Orang tua mana berbicara kepada anaknya? Lain bumbu, lain masakan. Yang namanya anak mah ibarat kembang mah udah wangi semua, nggak ada yang gua kata bau. Atuh itu abang ngamuk-ngamuk. Masa rumah sendiri dirampok? Baba gimana anak begitu dipiara? Jadi itu mah bukan abang kandung entong. Bukan. Ai. Tempo hari gua datang ke hutan, emang kebenaran gua lagi buron. Oh, anaknya nemu di hutan. Iya. Iya. Itu abang lu si Bayu. Emang kebenaran gua lagi berjalan buron dari Palembang. Tiba ada seorang perempuan mati. Nah, ini dia lahir si Bayu. Kasihan dia nggak punya susu, nggak punya apa makan makanan, nah gua nggak punya, mana bini juga nggak punya. Nah pas gua kawin sama malu, gua piara. Oh begitu, Pak. Nah gua kawin sama malu, dapet lu. Jadi entong mah sebenarnya mah anak semata wayang. Iya nasi golek. Oh, iya. Gamparin lu. Golek mah dua, wayang mah satu, sono satu sini satu. Iya. Wih, hilang Sial lawan aja lu sama nih. orang tua lu. Ya lu ngelawan lu sama Iya, ampun. Ampun, Mbak, ampun. Entong mah anak cantri. Beneran ya? Gimana, Bang? Bang, ini gimana Bang? Lu diam di rumah. Ayo, lu temenin emak lu. Usup, Apabila Pak. kalau Usup. Iya. Saking emosi. Saking emosi gua manggil Sabar, nama anak salah. Mbak. Kenapa? Emak entong suruh open BO aja ya. Gua kamparin lu. Ya dah. Ini anak bener-bener PA lu. Gua biar malu begini kan gua boleh hasil berebut gua. Oh, sama orang. Sama anjing laut. Ai. Pakai diomong lagi. Ya udah, entong sama emak di rumah ya, Mbak ya. Lu jagain emak lu. Bapak mau kemana? Gua mau cari abang lu. Di mana keberadaannya si Bayu, gua bakal gua cari. Sebab apa? Ada satu kawan gua seperjuangan. Namanya si Bongkar, dia asli anak Tanjung Priuk. Sebab gua khawatir sama dia. Pengen tahu? Bang. Kenapa? Tapi nanti kalau ketemu Wahyu Bang, saya mau nama abang. Kenapa? Jangan disakitin Bang. Malu. Yang namanya sakit hati sama orang tua kagak ada batangnya. Tahu? Udah lo dalam. Iya, ayo. Neng. Lu kawal gua. Bila mana ketemu si Bayu dan rombongan si Bongkar, kita bunuh mati. Siap kan? Abang hati-hati Bang. Ya tuh assalamualaikum apa lu cium tangan sama laki main masuk-masuk aja lu. Gila. Saya sedang. Begitu kan? Ya, gua mau berangkat nih. Abang ingat ya. Ya. Jangan disakitin Wahyu Agak, Bang. ya gua menamai sama anak mas saya. Bang Centeng, ingetin lagi saya. Ya. Hati-hati. Ayo, ayo Bang. Asal kapas menjadi benang. Asal kapas menjadi benang. Abah Haji Ali. Surabaya berupa-rupa. Buat Bapak Haji Ali Bewok. Ya kalau sapu tangan jatuh di lumpur. Surabaya berupa-rupa. Surabaya berupa-rupa. Ya kalau sapu tangan jatuh di lumpur. Aduh, suruh Perjalanan kita masih jauh, Teh. Kita jalan beriring-iringan sampai ke berangkat. Lupa sebentar di waktu tidur. Ya suruh lupa, nggak bisa lupa. Suruh lupa, nggak bisa lupa. Lupa sebentar Baba Haji Ali di waktu tidur. Dari mana datangnya lintah? Ya dari sawah memang turun ke kali. Ya dari mana datangnya lintah? Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Ai, dari mana datangnya cinta? Ya dari mata memang turun ke hati. Ya dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Mana Bang Bongkar? Caspe bang caspe. Ah, Bayu. Waduh, Tong. Memang lu perjanjian lu nggak meleset. Hah? Petang-petang lu bagus. Kita sampai punya uang banyak. Bang Bongkar. Kenapa? Itu uang kan kita sudah perjanjian dari awal. Oh, kenapa perjanjiannya? Kenapa perjanjiannya? Setelah hasil itu duit kita pecah dua. Oh, setelah hasil itu dipecah dua. Asal lu tahu, Bayu. Si Bongkar antar anak buah itu orang bangsat. Hah? Nggak gampang lu ngambil duit yang boleh gue cari. Kenapa? Nah. Kenapa lu? Bang, jadi abang berdusta dengan saya. Oh, anak baru bau kencur. Ini mah anak bedangkalan, anak bangsat ini mah. Sini, duit gue. Hei, kenapa? Waduh. Ini anak enaknya mampusin ini mah. Ayo, jangan dikasih hati. Memang nih anak kalau kita kasih hidup celaka ukurannya kita. Pegangin kemarin gue mau potong tuh anak tuh. Pegangin. Bang, dia mah gak ada dagingnya, ono aja bang. Biarin penyakit buat kita nih anak nih. Andai kata nih anak hidup, celaka kita ukurannya. Kita bakalan diberendek sama yang berwajib. Pegangin. Pegangin. Lo saya jagain. Hitung. 1, 2. Nah ini kayaknya mau minta cekernya nih. Nah ini mau minta ceker buat di shop. Kenapa lo? Nih, bang, abang mau minta ceker. Minta bagian. Lu ngapa? Kenapa minta maaf lo? Apa? Nah, iya. Bagaimana nih Bang Bokar? Siapa nih? Gua bilang apa? Kalau memang ini anak kagak dimampusin, celaka buat kita. Aturan kita ngemampusin 1 jadi 1, 2, 3. Ini siapa yuk? Mau apa? Ye. Aduh, nggak tunggirnya nggak ada dia mah. Ini anak gua. Anak. Anak gua. Kalau cekernya nggak doyan, mas sepetnya doyan kali mah. Ini siapa yuk? Coba sini. Esot. Wah, Waduh, ini anak. Ini lu kenapa Terus ini? tulang doang. Bisa-bisa lu disiksa sama dia. Coba jelasin. Saya digebukin sama Bang Bongkar. Setelah habis ngerampok rumah kita. Apa jujur tolong. Wah, lu. Ye, ini anak gua lu. Aduh. Galak tukang kemangi. Anak gua lu main gampang-gampangin aja. Terus. Terus saya pinta duitnya saya. Anaknya lontong dipiara. Tolol. Bang Bongkar. Waduh. Lu bela amat lu sama anak pungut, bela amat. Emang apa anak gua? Anak pungut tolol. Gua tahu emang apa. Bela aja sama anak pungut. Udah, Woi, bandar lu boleh 2 kemangi mau diambil sama dia. Udah. Nyeteng. Coba lurus ini. Bang. Iya. Saya mau tanya kepada abang. Oh, silakan. Ada apa sama anak juragan saya? Oh, begini. Memang gua ketemu tuh anak di jalan. Ya. Tadinya gua mau rampok. Terus? Dia ngomong, memang anak turunan orang kaya. Betul. Cuma merasa sakit hati. Dikarenakan anak boleh pungut, dia bilang. Makanya ngajak berunding sama gua. Oh, jadi abang yang ngacak-ngacak rumah juragan saya? Oh, jelasnya. Pacaran anak pungut juragan saya? Betul. Memang kerjasamanya sama gua. Tembakan saya. Benar. Benar. Dia yang berbuat. Dia yang berbuat. Bang. Kenapa? Kalau bisa pulangin harta majikan saya. Bongkar antara anak gua. Oh, tanda tangannya masih ada. Oh, masih ada. Dong anak disobek. Tadi dia lo. Wah. Gua bilang jangan disobek, disobek. Ribet ukurannya nih. Mana lurahnya udah pulang sama RT-nya lagi. Ya, ribet ini mah. Kenapa? Mana, Bang? Pulangin juragan majikan saya atau banda majikan saya? Kalau gua kagak pulangin lu mau ngapa? Hei, gua bilang gua pulangin. Udah urusan clear. Wani karo aku rai. Ya wani. Baca aji selir. Jampe penemu. Ilmu tetemu. Hampura warga Blimbing hampura. Si Madede. Sampean wani karo aku rai. Lawan tong lawan lawan. Tujuh mana. Kasih nggak bang? Bukan saya. Enggak, saya mah enggak. Mana lo? Enggak, saya mah. Misi. Enggak, saya mah enggak ya. Saya enggak kan? Hah? Kenapa enggak? Enggak. Kenapa? Jadi saya yang lawan nih. Lawan. Apa? Wih lah, lu namanya sama temen. Pulangnya saya ya. Ye, Ya, Bang. lu apaan ini? Ih, lu berantem aja pakai nyongkok. Jadi berkeras. Berkeras. Kuat. Hampura warga Blimbing si Madede wayang mana. Baca selira hati sampean wani karo aku rai. Lawan, lawan Karawang warga Blimbing. Hampura rai hampura. Om. Om. Mati dah gua. Udah ya. Ya, udah ya. Apa lu udah? Udah ya. Duduk pojokan sana lo. Tolol nih anak. Lu mana lu? Saya sini ya. Bang, saya sini ya. Ye, ini anak. Tanggal 15. Saya sini ya. Jai. Cara Lu kalah. Iya. Kalah lu. Udahnya pagi udah yuk. Bang ya, udah ya. Apaan? Udahan. Udah. Tank nih yang ini belum hilang darah-darahnya. Kata gue lu jangan manjak, minta darah lu banyak lu tanggal 15 lu. Yang foto bayaran. Iya ya. Lu pimpinan gue ya? Maaf. Enggak ada. Nggak ada. Ini emang nggak ada namanya. Bongkar. Oh iya. Lu kenal sama gua? Lupa-lupa ingat gua siapa lo? Si Rondeng, kawan lu yang tempo hari di Palembang kita ngerampok, hasil kita pecah dua, tiba-tiba lu kabur begitu aja, bongkar. Namanya banyak nih anak, tersoman, ternyondeng. Wih lah lewer kata gua mah. Gua bingung. Bisa nih anak. ketemunya aja gua mah nama hari ini. Woi, Miun. Ngapa lagi lu? Hari ini mah pimpinan aku bacok-bacok lah. Begini, Mat Iya. Rondeng. Kenapa? Memang gua dari dulu bangsa. Tapi asal lu ingat. Kenapa? Gua nggak bakal tahu rumah tangga lu kalau bukan anak tiri lu yang nunjukin asal lu tahu. Oh, lu ngerampok rumah gua atas suruhannya anak gua. Ah, nggak salah. Bongkar. Kenapa? Dia tertawa, setan. Tahu gua mau ngomong apa ini gua. Sebenarnya mah gua pengen berbicara sama lu empat mata nih, kebenaran ada centeng gua. Kenapa? Teng, lu bisa minggir bentaran, gua mau bicara sama dia. Ya, saya pikir. Iya, masa udah pagi. Kenapa? Kar? Ah. Lu kan kawan gua. Oh, jelas. Dari dulu. Lu jadinya lu ngerampok rumah tangga gua lantaran gua punya anak. Kar? Hari maaf. Dulu gua panggil abang, hari ini gua pakai bang. Ntar dulu. Hah? Kenapa? Susah lu sama gua. Kenapa kira lu jadi orang sukses enak gua nggak diinget-inget lu temen remjadah lu. Setan. Hah? Kenapa? Gua berasa sukses sebab dari siapa pengen tahu? Oh, gua nggak tahu. Dari si Bayu. Si Bayu? Oh, itu mau keluarga kecil lu. Cuman gua perjanjian sama lu zaman dulu. Kenapa? Susah makan bareng kita hidup di bentengan. Betul. Kenapa lu hidup sekarang hidup sukses enak? Lu telantarin anak-anak. Kenapa? Bongkar. Gua hasil sukses bukan karena hasil rampokan kita tempo hari di daerah Palembang. Iya. Gua suksesnya karena apa? Gua menemukan bayi di tengah hutan. Waduh. Yang bunuh siapa tahu, orang tuanya mati. Akhirnya gua piara tuh anak. Lu jangan puisi di kuping gua. Kenapa, Bongkar? Sebelum lu jadi bangsat, gua dulu jadi bangsat. Gua tahu. Hah? Lebih baik lu amalin duit yang gua ambil. Gua mau lompat, gua mau seneng-seneng. Wajar, duit lu kan masih banyak. Kar? Anak lu tuh lu ajarin tuh, lu injek kayak tuh anak tiri. Lah, lu iles kayak terserah lu itu mah. Urusan Bongkar. lu. Kenapa? Bicara masalah uang lu jangan bawa-bawa dengan anak gua. Emang tempo hari kita berhasil merampok. Itu duit bukan karena gua yang ngambil. Kenapa? Karena gua dikejar-kejar sama ke polisi, gua buang ke laut tuh duit. Duit dibuang ke laut? Gua buang ke laut. Gua nggak bakalan percaya. Maksud lo? Udah sekarang begini. Kenapa, Kar? Udah lu pasrahin duit yang gua ambil. Anggap aja itu gaji yang udah sekian tahun lu nggak ketemu sama anak buah lu. Kenapa? Kar? Kalau berbicara masalah duit gua nggak sakit hati. Ini gua ngeliat anak-anak gua lu injak bangsat. Pak. Ngapa lu? Lu nggak usah minta maaf sama bapak lu. Gua tahu lu merasa salah kepada orang tua. Orang tua mana yang kagak sakit hati anak kecil-kecil? Bangun, bangun. Bangun lu. Bangun. Yuk. Biar kata lu jahat sama gua, biar kata lu anak pungut gua, lu tetap gua bagai anak kandung gua. Bayu, lu suatu hari lu harus ingat, bila ada yang kejadian yang seperti itu lu jangan lu ulangin lagi. Bayu janji, Bang. Enggak. Ayo balik pulang. Kita kembali ke rumah, ayo. Baik hadirin, cerita anak durhaka cukup sampai di sini. Kami keluarga besar Lenong Sapujaya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Sepuh Hajat. Insya Allah lain waktu bisa berjumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada.